God bless you. Thank you for taking your time to watch, and don't forget to share and also to subscribe to this wonderful channel. Remain blessed till we meet again. God bless you. This life e no easy, bro. Sometimes you have to sit and think things slow. No be same time every guy just dey blow. Life is really not like a cinema show. If dem like me, dem call you fool. That doesn't mean you should give up on you. Don't stop, you have to keep making them move, 'cause very soon dem a got to chasing after you. Keep your head up high like a winner, like a winner. Don't go let any man get spoil up. No. Osanobua. I miẹn wa do mu egbe imẹ yi na. Gọe na. Nene imoto na, ẹ mẹ tota yi na na, ne I khian gbe egbe mwẹ aba, ne I miẹn owa mwẹ re, owa na, ne I vbe miẹn ẹre. Mẹ ma ye enjoy rhọkpa rhọkpa na. Eya i wa useless vbe obọ imẹ. Hell. How long mẹ a ya wẹ nene a ya na? Osanobua. Imagine. Ẹwẹ ya wa tie mwẹ na, ọ khian wẹ bẹdẹ, a khian wẹ bẹdẹ, be wa. Do gu mwẹ, do mu imoto ne u do ya mu ovbi mwẹ. Nene imoto na ni mwẹ na, ọ na khian wẹ party. Abi ẹ ye wa, la do gu mwẹ, do mu mwẹ. Abi ẹ ye wa, nọkpa ma gbe mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Bi ẹ ye wa, wa da fo mwẹ gua ke dee. Ẹghẹ khian nẹ, wẹ irẹn te ye owẹ khian. La gu mwẹ ya mu, imagine. Abi wa vbe dian, and ẹ te iran de fuel ye nene imoto na. Ẹghẹ ne I na, ma vbe awa mwẹ na rrọọ. Heo, Osanobua, ma wa wegbe mwẹ iran. Awa mwẹ, uyi ne a gha rrie, wẹ gi iran vbe tie mwẹ wẹ ne I do ya mu iran sef, ne I do a drop iran. Uyi awa mwẹ ne iran wa, uyi okhuo ne ọ rre owa ọdọ na wa rrọọ mwẹ egbe. But na ghi ye na na, mẹ ọkpa, I rhulẹ ghe dian, okay, ẹ te a vbe a viọ ibiẹka na vbe school na na. Ẹghẹ ne ọ kẹke na, ne I te ya winna sẹ ne I vbe miẹn igho agbọn before I wa rrie iwinna, awa mwẹ ọkpa. Ọ wẹ, darling, I wẹ, sir, don't bother yourself, ẹ worry o. Iran zobọ nẹ vbe iwinna, iran wa le emwa ya viọ emu. Imẹ vbe na viọ emu, even sef, emwa ni bun ma vbe te vbe rẹn mẹ vbe nene kindergarten sef. Awa mwẹ ọ viọ iran khian, ọ vbe ya viọ iran. Na ghi ye na na, mẹ ọ khian gha viọ iran khian, mẹ ọ vbe ya viọ iran. A, anything mẹ wa nọ. Heo, Osanobua. Heo, avbe single mother, iran hia, iran hia, ọ wa keke na rrie uyi nian. Ẹ o, ẹ gbe, e group ne imẹ do deba ne ọ rrọọ o, e group ne ọ ye obọ ya si egbe iran, ni khuo da fi iran fua ni rrọọ, or maybe ne ọ vbe miẹn okpia agbọn. Ọ ma ne ọ mu ruẹn mudia, ne iran vbe okpia ni gba mu uwa rẹn. Imẹ na wa kpa, mẹ na wa ku uwu, vbene eni mwẹ te ye, erriọ Osa te ya ru mwẹ, a biẹ ye uwa. Mẹ na wa ku uwu uwa kpa, I na wa kpa, I na wa te egbe mwẹ mu, I na wa mu fi uwu sẹ. A biẹ ye usẹ, I yi mwẹ. Ah, ọse mwẹ na ru mwẹ egbe sha. Yo, eni na ya mẹ ta si na na. De esa ne na re khin na na. Mẹ ma te uwẹn, mẹ ma te ne imẹ rre na vbọ. Be wa yọrre, yọrre. Mu efo wẹ, ne u tie awa wẹ, okhuo vbe ke kọna bẹtẹ rrie la owa. Heo, ẹmwata nọ, but ya wẹ ne I tie ẹre. Vbe a ya la hẹ? Heo, Osanobua do rhie ẹwaẹn mẹ. Ya wẹ ne I bu pastor, ne I ka khama pastor nẹ. Ọ ne I ka vbe bu ọse ọre, ọse ọre ni nọ, ọse ọre ni nọ sẹ esi, ne I gha tie ohun dan, na ta, you are not a good friend to my husband. Ya wẹ ne I bu ọnii na, I ma to kie ẹkhu mẹ. Ẹ o, imẹ ya suẹn, ẹ o. Keep your head up high like a winner, like a winner. Don't go let any man get spoil up. No be everybody na him be you well. So just dey find what they want to post. Amọga. Hi, a biẹ ye uwa. Vbe uwẹ a rrie ye uwu mẹ wa dee na. Ẹdo wẹ a gualọ emwi ne a ya rrie ọka, uhunmwu na bi de nẹ wẹ. Mudia o. Lare o, irẹn ọsẹ vberriọ, iran wu wọ ghi refugee master ne ọ rre ẹvbo na, ne ọ viọ emwa ye owa. Okpia ne ima vbe ẹgba gui, ne ima vbe ẹgba gui na khuẹ ye owa rre. Ohan ma mu rere ma gbe kuọ wẹ, u na rhie ẹre, u na khuẹ ye owa. Eh? Refugee master. Gẹe, ọna iran ya ta ẹmwẹ do, a gha wẹ ẹse nẹ do, iran gha wẹ iran ghi mianmian. Ọ wẹ, wẹ ne imẹ vbe gu guan, U na tama mwẹ, ke vbene uwẹ gha gha mwẹ guan, ọ wa rhie egbe kan mwẹ, ọ fo I gha khara kua vbe khara wẹ. Wẹ ọ gha de yan wẹ, ọ ye na miẹn ghe ta sinmwi banana vbe obọ monkey. Wẹ mianmian ne I ya nẹ, ẹdẹ nẹ, uwẹ ghi rre ovbi mẹ tama imẹ ghi mwẹ right ne a rhie ọse mwẹ la owa, rhunmwuda. Hey, I wẹ ne I khama wẹ, ne I wẹ ne I khama wẹ, this is Dutchland, ẹvbo iyọ ma je na, ma yan ẹvbo na, ikhuo mwẹ tin vbe ẹvbo na na, uwẹ a danmwẹ imẹ ghe ọ gha enu, te enu de, rhunmwuda ivie. For Jand, ohan ma mu uwẹ, uwẹ, ọmwa ne uwẹ vbe khufa vbe owa, mẹ na vbe mwẹ right ya rhie ye owa. A uwẹ, I wẹ mwẹ owa, wẹ mwẹ owa biẹ ye uwa. Wẹ ma biẹ uwa vbe ọse imẹ họn uwẹ. Ọse imẹ rhie uwẹ la owa nẹ wẹ ke do a biẹ ye uwa because uwẹ fẹ ọse imẹ, ọ wẹ ghi na re na. A ọghe uwẹ ne ọse imẹ, vbe imẹ da la ẹvbo na, yẹn ọ rhie ebe ne imẹ ya winna for 4 hours, ne a ya miẹn ghẹ agbọn do ma khian mwẹ vbe ẹdẹ nẹ na. U vbe mwẹ right, ọkhọn vbe rhie lele ọghe lawyer ya, ya make sure wẹ, wẹ tobọ uwẹ na. I khian ru emwikemwi ne a miẹn ghe a ya deport uwẹ vbe ẹvbo na, I khian khian wẹ. Afian iwa, mẹ ya khian wẹ. I gha ghi ru ẹsẹ vberriọ, wa miẹn mwẹ vbe imina, vbe a tobọ vbe miẹn mwẹ vbe real life, you take shape. You will take shape. Eh? Wa ghe o, mẹ khuan gu mẹ fa wẹ na rhie ye owa, na khuẹ ye owa. As a refugee camp master nọ rre ẹvbo na na, ẹ wa adazẹ, adazẹ na, adazo, adazo na ya adazo uwa. Ẹ o, e pant uwa yan gha dee. Ọ wa wẹ wa vbe ghe mwẹ ko, wa i kan mwẹ vbe uwẹ yi. Ọkhọ rhie ebe ọghe ka nuẹn ne u ya wẹ 45 hour by 45 days vbe multi, wa i kan mwẹ vbe uwẹ yi. De ne ọ ghi ọghọ mwẹ vbe uwẹ yi, ọ do a tama mwẹ wẹ, adafọnmwẹ ne ọ ka rhie ebe ne irẹn ya ma vbe agbọn na. Ọ wa vbe do owa ni mẹ ne imẹ wa vbe ya ma. Ma bẹghe ọnii, owa ni, ne ọ wa gbe uwa na, ne uwẹ khian wa ye ukhu, ne uwẹ khian ye uwa eva khian ye u ya suotọ banana. Eh? Refugee master. Ẹhẹn. I gele họn sẹ vberriọ ni wẹ, u bọlọ owa lele Ẹdo ya khian Nigeria khian vbe hotel. Ne u viẹ vbe oyi, ne u ya ru enegbe. Mẹ a ghẹ ẹre. Vbe uwẹ gha wu, te owa ni, te iran khian ya kun ẹgu ruẹ, ọ te iran khian mu owa ni o, iran khian viẹ ye uwẹ a dee, mẹ a ghẹ ẹre. Mẹ a ghẹ vbe ẹvbo na. Gi iran khian ne owa mwẹ vbe ya viọ igho gun mwẹ. Mẹ ma sẹ wẹ, mẹ na dobọ wu ban. A gha mu imẹ ye ọghe coke, imẹ vuọn ẹn. Bọ vbene uwẹ ye, a gha mu uwẹ ye ọghe Chelsea vbe a giẹn wẹ. Wẹ vbe sẹ a fama wẹ te uwẹ a vuọn ọghe Chelsea. Hey, it's clear and sure. Ghẹ igho gue daddy, no be sure money. Ẹvbo na na kuẹn, a na vbe ye dọlọ yi. Wẹ, ya make sure ghi frustrate wẹ vbe ẹvbo na. Ghe wẹ na, ma bẹ vbene u ye na, I ka tama wẹ wẹ oghian wẹ ghe te ọ zuọ, uwẹ te tabata. A te mwẹ agbọn, wa te ma mwẹ wẹ, I gha wu, iran mu mwẹ ye ẹgọ. Ọkhọ iran giẹn wẹ, iran kalọ wẹ. Ọkhọ iran, in short, ọkhọ iran mẹti wẹ sẹ, te ọ gie iran wa mẹti wẹ nian, iran mẹti wẹ nian, flush wẹ le toilet fua, wẹ I kan mwẹ vbe uwẹ. Mẹ te mwẹ kindergate ọghe mẹ. Deba igho, igho ghe. Igho ghe single mother, wẹ a te mwẹ emwi a tie ẹre. Wẹ, ya gie wẹ ugu ọse wẹ. Irẹn, since wẹ ghi ebo ebo ọghẹ na na, uwẹ wu wẹ wu wẹ ebo ebo ọghẹ, wẹ khian gbinna nẹ, wẹ erha wẹ iye, ye gie wẹ ugie. Khama ẹsẹ vberriọ ni wẹ owa, owa ni na do chairlady na. Wẹ ma mwẹ room nọ bu wẹ, imẹ khian viọ ye rent. Room eha vbọ, ọ ghi vbe mwẹ. Ni kẹ ni rọ, ne ọ te ọghe visitor. Mama ni de visitor lẹghẹ na. Avbe ẹgbọghẹ ni nọ ya, ne ọ te wẹ iran kun iran rre ni. No more way. Ya viọ ye rent, a miẹn igho ne a rhie ye ẹkpo. Nothing dey happen. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ wẹ irẹn ru ẹmwẹ wẹ, ọ ghi ya yọn ne ọ i si lele, ne ọ i si ye ẹko na, a na miẹn ghe e coupon vbe ya, vbene u frustrate ọse mwẹ sẹ, I'm going to deal with you. So, ẹ nọ wẹ ghi mwẹ kene rhie vbe ghẹ wẹ, wẹ ni nọ sunu na, ne ọ ghi du uwa vbọ na, mẹ ọsẹ vberriọ uwẹ ta khian, uwẹ ta khian wẹ rhunmwuda kindergate. Ẹ mẹ na khua wu mẹ ye owa rre, I miẹn ima wẹ na na, kindergate ni, unu ya miẹn ya rriọ bẹghe. Ọnọ na du uwa vbe uwẹ ghọe, ghọe kindergate 2, 4, 6, 8. Ọ ye sai sai, ka miẹn asẹ vberriọ ni, ma bẹghe 27 a ye na na. Uki a rere gba ba ya vbe do asọ vbe ba, de ba GP, ne a wẹ iran mu ba mwẹ, mẹ gha yin GP ni. Ma mi wẹ, vbene uwẹ, ẹgu ne uwẹ jọ na ne uwẹ wọ fọfua na, mẹ miẹn uwẹ ye I gele gbọrọ okhuo wẹ, u do khian red. Ẹ vbe brown nọ rrọọ, e red nọ ba nọ rrọọ, u do khian ọmwa na ye kọ, e kendo ya khuẹ vbe ikpoba yi, ọ ye. Ọ gha khọn wẹ gue ghi igho ye ọmwa o. Ighẹ Kindergate ne u receive na, uwa gha na erhunmwu ne eba government ghẹ la ẹvbo na, because ọ gha la ọ, wa ya fẹfẹfẹ ni rhie ighẹ Kindergate na khua wu uwa fua, ọ gha gbe erhẹn ye uwa ya o. Ghẹ gu mwẹ tama wẹ, emianmwẹ Kindergate, ọ khian gbele ikhuo ya fẹfẹfẹ na miẹn ghẹ ọ khua uwu iran fua, ẹmwẹ Kindergate ọ i si ẹzọ ne iran, emianmwẹ Kindergate ọ gha gbele uwa ya. Ọtẹn Bọlade, ọtẹn Bọlade, Bọlade pẹpẹ dẹ, pẹpẹ dẹ, wa ma miẹn emwi, imẹ a pẹpẹ uwa ya, imẹ a pẹpẹ uwa, imẹ a rhie igho ni, unu ya khian ya rriọ, ya rriọ, I go chop am, nothing dey happen. Emianmwẹ Bọlade, emianmwẹ pẹpẹ dẹ, emianmwẹ ighẹ Kindergate, ọ khian gbele uwa ya. A khian vbe odọ, ọ mẹmẹ, nọ tie, iye Bọlade ọ ku ẹre nọ tie. A khian, emianmwẹ Kindergate ọ gbele uwa. A khian, ọ mẹmẹ, iye Bọlade ọ gbele uwa. Bọlade pẹpẹ dẹ ya pẹpẹ uwa, ya pẹpẹ inu ya, ya rriọ ẹ. Bọlade ghe ọre, ọ ye, owẹ ne singhẹ singhẹ oko mwẹ. Awa o, single mother ne imẹ wa le erhuẹn mẹ la ẹvbo na wẹ, I khian partaker, I rhie owẹ mwẹ ye eke na te sin, a ma wẹ go nọ rrọọ, but mẹ na wa dade egbe imẹ ya khian. But nevertheless, bẹ ye uwa, bẹ ye uwa, u ma ya, u ma ya kaka, ọ kẹkẹ ne u ru emwi vbe nene ruẹ yi, but ọdafẹn mwẹ ne uwa. Okpia na ọ ye okhuo. Okpia ne ọ mu mwẹ vbene a mu ehẹ gi, ọ mu mwẹ vbene a mu ekọnkhọ. Ọkhọ ne I ya họn ẹn right from the day ne ọ wa tie mwẹ. Ẹmwẹ ne ọ gha tama mwẹ, ẹmwẹ wẹ gbe mwẹ vbene a ghe wọn, ẹmwẹ wẹ gbe mwẹ vbene a ghe ekankan, ẹmwẹ wẹ gbe mwẹ vbene a vbe ghe, emwi iran tie ghe udi ne a wa da fa vbe odukhunmwu. Erriọ wa ya treat mwẹ. Vbe I wa si ne imẹ ye na, ẹmwẹ igho, igho ne ọ ma vbe si igho. Ne iran pay Kindergate, ne iran tie child benefit. Rhunmwuda ọnii na wa khua owa mwẹ ye owa rre. Ẹwinta ye na na, ẹwinta vbe sẹ nẹ na, ẹwinta ne ọ do ma vbe na fẹko ye egbe ya kan egbe. Because eke na wa ye na, ẹvbo ne ima ye na, oni ọghe ọbọn mwẹ. Ẹwinta vbe mwẹ ẹwinta ọghe ẹvbo ne ima wa ye na, arhuẹn ọkpa ẹtin miẹn vbọ. Na two, arhuẹn eva gbalọ vbe ye uwu owa ọkpa na. Ọ vbe a mu egbe kan egbe. Onini ẹ bọ mwẹ emwa vberriọ ni. Vbe ya ghe, imẹ khian iwọ nọ na vbe winter na na. And mẹ na biẹ ye uwa. Ya ghe okpia nọ, ebe ọkpa, idare ọkpa ne ọ ma ma vbe ẹdẹrriọ na. Ọ wẹ, although I don still tey for here. Idare tie because ẹrẹrẹ ma gba. Ẹ tota te rre vberriọ because vbene ọ ya gu mwẹ guan, ẹrẹrẹ ma gba. Ọ wẹ mwẹ, even though you get three, me say I get three, we go just dey touch body. Ask me. Mi ma touch na, mi ma touch. Wa mu, na wa mu ẹkan egbe. Wa mu kan egbe na. Mẹ, eji mi, ebe ye uwa. Ebe ye uwa. Heu. Ya rrie agbọn vbe arria vbe. Ya rrie agbọn vbe arria vbe. In short, ọ sẹ gha wẹ ne irẹn bun mwẹ ọdedan. Eke ọmwa ni ke ta ladian, amwẹ ọghẹ wa, ọ wa khui. Biẹ uwa, uwẹ na so na, ne uwẹ na so na, de nena ya khin na yi. Uwẹ fo ne u tie wa wẹ. Ya wẹ ne I tie, mẹ to mu fo. Ẹdẹ ni khuẹ fua, amẹ wa rrọọ, amẹ wa rrọọ vbe ẹdẹrriọ, wa amẹ wa la khian. Egho mwẹ ọkpa na te wẹ ne I tie, egho mwẹ ọkpa ne ọ ma ma ne ọ rrọọ na wẹ si a re. Gie amẹ ni gbe, ọ miẹn eke na vbe na agbọn yi ẹn. Ya wẹ ne I tie pastor na, e pastor ni mẹ wa guọnmwẹ egbe sẹ ye uwu office. Mẹ ma i vbe a ye church zẹ. Ẹo, I wu nẹ o. Ọ si ẹre ni na ya wẹ ne I vbe tie ẹre o. Ọ si ẹre ni mẹ wa tell you are a bad friend. You are this. You are not a good friend to my husband. Ọ si ẹre ni mẹ. Ẹo. A wa sẹ evba ne ọnii wa te wa ye kiki ya, ọ wa ye kiki gbe mwẹ gini din. But all the same, all the same, ya tie, ya tie. Baba do rẹn wan mẹ, ne I ya tie. Eo, ijo, ya wu nọ ẹgo tu. Ẹghẹ sẹ nẹ o, ne a ya fi mọ. Iye mwẹ o. Suddenly, my brother, this thing come dey change. Rain come dey fall where sun supposed to shine. Eya vbe yọra. Eya wa ma, side road te wa de na. Side mẹ. Ọdọ mẹ te wa dee na. Mẹ te wẹ Jojo ya, te do ghẹ de avbe miẹn evbare vbe odọ he, madam ni de owa. A wẹ pastor wẹ ne a wẹ fasting. Ọ ma lẹ evbare owa, ọ wa gbe mwẹ. Mẹ a ta ẹmwẹ ma wẹ, wẹ ya yi. Mẹ ma khama uwẹ wẹ pastor ni, e pastor ni wo kile khian nọ. E pastor nọ kie kete Bible. I na kiri una rre, my brother. I ghi sẹ owa da wẹ ne I la oko yẹn rhie evbare. Ọ hẹ khama mwẹ ghe ovbi igbo, ọ wẹ, my pastor say make we fast 6 to 6 today. E pastor wa na wẹ ne uwẹ fast, mẹ ọ fast ya. Ọmwa mwẹ gbe oghian mwẹ owa. A wẹ, ẹ, yẹn ma le evbare o, mẹ i disuko ni, I ke wawa. Mẹ wawa, wa wa ghe mwẹ. Ọmwa mwẹ a gbe mwẹ owa. I na wẹ ne imẹ tulo a ghi sa do wẹ mẹ do gualọ emwi vbe odọ. Mẹ ma hẹ ghe, eno affect mẹ, ọ vbe affect uwẹ. Ọni ebo tie, what affect one, affect others. My brother, shọshọ kpa ya yo na. Ọma, ena ru na is that, imẹ ke gha deba mẹ sẹ bread ya ye owa. I na wẹ, I te vbe de bread, vbene imẹ na mwẹ ọse imẹ nọ vbe owa, vbe kpo imẹ mwa ni gha rre vbe odọ. So bread ni na, ka ya de yan rẹn. We have no choice, my brother. My brother. Wa mwẹ gbuẹ. Wa mwẹ gbuẹ. Gbuẹ de, ọ khian gha kpa. Suddenly, my brother, this thing come dey change. Rain come dey fall where sun supposed to shine. So many things wey we wan achieve. Baba God, I beg, make it soft for me. 'Cause life, you know, dey talk when e want to sweet, oh. We no dey know when e want to bitter. Na for the joy, make we just dey pray. Hello, bro Latres. Long time. Come. Emwi ya yi, ọvbokhan wẹ, wẹ de gberra iran. Vbe iwinna i vbe khian ẹn. Hey, mommy. Mommy, iwinna wa ye ẹse. Eni ya fẹfẹfẹ. Ọ vbe mu imẹ rre na, I na wẹ ne I do miẹn ruẹ. Okay. Rhunmwuda, emwi ya ni wa viọ arriọ uwa egusi mwẹ, all deliver well, I clear everything. I'm so happy. The blessing is too much. Akpomosa. Omosanobua. This calls for a celebration, you know. Kakabọ, mommy, eni ya mu imẹ rre na. Tẹmata. Ih, mommy. Una wẹ ne u ka do miẹn imẹ nẹ. Mommy, so I kakabọ wa appreciate uwa vbe daddy. But mommy, imẹ wa rhie ọnọ na tobọ imẹ, imẹ wa rhie gie uwẹ. Vbe ọyan na, I do ya sow a seed. Bro Latres, emwi ẹdẹ miẹn wẹ re. Bro Latres, envelope ne uwẹ rhie mwẹ obọ na, I ẹdẹ miẹn wẹ re. Orphanage u khian rhie a rhie. Vbene ima vbe daddy, vbene ima ya wẹ orphanage, ima wa help. Igho a rhie gie iran, emwi ne a wa vbe dẹlẹ vbe edian, wa vbe dẹlẹ ebe, emwi ni vbe school ne iran wa vbe nẹndi, a wa vbe dẹlẹ a viọ gie iran vbe orphanage. Ọni mẹ ho ne uwẹ rhie ọnọna ne uwẹ rhie a rhie. Mommy, wẹ sẹtin understand. Ghẹ, e covenant ne imẹ gu Osanobua make is that emwi ne ọ mu imẹ a die e ministry na, Osanobua gha sẹtin wẹ ya fẹfẹfẹ mẹ, uki ọkpa eba vbe gberra, mẹ ma rre do rhie ekpọnmwẹ. Sugie sugie, e full city na, wẹ ọkpa ẹ mẹ kue ne ọvbokhan imẹ ne ọ sikẹ, ne ọ ya vbe hẹn wẹ a dee, uyinmwẹ ọghẹ ọ ma sẹ vbene ọ ka ye. So, la wowo mu mi ne u miẹn mwẹ, u ma understand, lahọ, lahọ. Emwi ya fi werriẹ, oghọghọ ne uwẹ mu a di gie owa mwẹ. Mommy, la miẹn mwẹ. Ọma, de vbene u ta ẹre na ne I ya miẹn ruẹ. Uwẹ ẹse, mommy, uwẹ ẹse. Your brother, come, let's pray. Uwẹ ẹse, mommy. Father, in the mighty name of Jesus, your son have just delivered a beautiful message right now. It calls for a success. Father, we pray with the mighty name of Jesus. Amen. This good news, that is what we are going to be hearing. Yes, about his business, about his wife and children. Blessing upon blessing. Gie wẹ mu phone na na. Ẹhẹn. Iye. Mẹ o, mẹ to ye ẹse, ọna ye na, ẹ dide ne ọ to ye ẹse te ye ẹse. Iye wa gha wa drop phone, u ma need ọmwa ne ọ viọ yọ wẹ ọ. Wẹ tama wa drop phone ba. Ẹ ma wẹ ọgba suẹn emwi na na, ẹ ma wẹ ọgba suẹn ra. Iye tama mwẹ vberriọ ni. Iye, emwi ya ye ẹse o. Emwi ya ye ẹse. I ghi mwẹ winna, igho wa ye ti pay. Even sef, imẹ vbe ya pay ne ọmwa ne ọ gu mwẹ gba ọghọ ọmọ. Mẹ i mwẹ igho egbe ya wo mwẹ. Mẹ ma ghe rhie na na ye, mẹ la ọ. Uwẹ, vbe I tie wẹ na tama wẹ wẹ ghi bude ne ọse mwẹ rhie mẹ, u na ru khama mwẹ wẹ ma, ru khama mwẹ, ru khama mwẹ, izẹ ne erhunmwu ni, iye igho ẹre ya ye ẹse o. Eyan ye sẹ ghagha, I ghi mwẹ iwinna. I miẹn ọmwa ne ọ gu mwẹ gba ghi mwẹ. Ne ọ wa vbe wegbe sẹ ne ọ rrọọ ye o, ya mu igho gu mwẹ o, ya wa ọdafẹn mwẹ ma pay igho eso fo vbe owa. Iye la wuwu, iye la wuwu, wa gu mwẹ ya emwi awa mwẹ. Ye, uwẹ te imẹ ma ghi ma vbe, wa vbe erha mwẹ ọgba rre owa. So wẹ ghi wa vbe erha mwẹ ọgba rre owa, wẹ ghe na khama wẹ ọse mwẹ wẹ ni ghe single mother ghe rrọọ, vbọzẹ ma na khama mwẹ wẹ ni, I kue o. Iye la wuwu, wa ya rinmwian o. Iye wa ya mu awa mwẹ gu mwẹ o. Ẹn, ye ru khian tama mwẹ. Eba wẹ gu wa vbe erha mwẹ ọgba rre owa. Eba wẹ. Ẹghẹ ne I khian na wa wa mwẹ fua, I na khama wẹ, wẹ ọse mwẹ ne u dan ni, ne u dan ne ọ ma ma ni ghe, ọ khama mwẹ wẹ ọmwa akpasa wa, iran pay nẹ, gọọmenti vbe a rhie igho nẹ. U ma rẹn ẹghẹ ne uwa vbe erha, vbọzẹ ma na khama mwẹ ne u tama mwẹ na wa vbe erha mwẹ ọgba rre owa. Ẹn, iye ru khian ta. Uwẹ ne imẹ ya wa wu wẹ, a wu imẹ fua na wẹ, wẹ ghi miẹn igho wẹ before a wa mwẹ ka send igho gie uwa. Iye, iye wẹ wa mianmian nẹ baba na. Ukehan ne ọ gberra, ukehan wa ye na, 50 euro, na rhie 50 euro guẹ. Ẹ, sẹ nene igho nọ. Uwẹ ka rhie igho gie uwa. Ẹ, that means, mẹ ọ ghi siẹ na nene rhie igho, iye I kue o. Iye I kue ya mu awa mwẹ rre. Uwẹ wẹ okhuo mwa odọ fua, iye wẹ okhuo ẹfua. Wa vbe rhunmwuda, rhunmwuda ne ọ ma ma vbe wẹ ya tie ọse dan, ọse ne gie, ọse ni gbọvo, ọse ni gbọvo. Vbiẹ yọ. Iye mwẹ o, ẹ o, ẹ o. Mẹ na biẹ uwa. Eni mwẹ ya te wa ta wẹ uwu uwa ya wa biẹ mwẹ yi. Mẹ wa ku uwu uwa gele wa kpa na, imẹ ghi rrie, iye mwẹ o, iye ti stay uwu sẹ. Iye la o. Iye, la wowo. Ye, ye, la wa gu mwẹ ya rinmwian iye, ya vbe iye wa mwẹ. Ẹn, iye, ye wẹ, ye mudia, mudia, ye mudia, ye wẹ emwi ne ọ sunu ẹ, emwi ne ọ sunu was that, ọnọna ọse mwẹ ne u dan ni, ne ọ khama mwẹ wẹ ne I khu awa mwẹ fua, adafẹn ọnrẹn. Ọ wẹ iran vbe adafẹn irẹn ghi rrọọ, ọ na khama mwẹ wẹ iran vbe adafẹn irẹn ghi rrọọ. Mẹ ghi sẹ owa, mẹ ghi sẹ owa, na wẹ ne iran khama ẹn ne I ye. I ghi dee, ọ khama mwẹ, iran vbe adafẹn ọnrẹn wa rre owa. And adafẹn ọnrẹn ni ọ wa mu ẹko ne okhuo, okhuo ni na wa tuẹn ivbi eva ye otọ, okpia vbe okhuo. Ne ọ wa tuẹn ivbi eva ye otọ. I ghi khama na wẹ na, wẹ deghẹ ne irẹn ya tama mwẹ wa, ne ọ wa, iye, I wa wu ye, I wa kọ, khian mwẹ wa kọ. Iye, iye ghi ẹtin, ero. Ẹvbo ne iran ya ta ya wẹ, a single mother, amigo, igho rọgbarọgba ẹre, I need awa mwẹ o. Iye ya mu awa mwẹ gu mwẹ, wẹ gu mwẹ, ya mu awa mwẹ gu mwẹ, iye kue, ya mu awa mwẹ gu mwẹ. Iye wa kha, iye, ẹwo, I ma ka hama wẹ ke khuẹ. Ye ẹrriọ ghi nọ, uwẹ u mwẹ obọ vbe u gu mwẹ ya, u gu mwẹ gu etian wa mwẹ gua, ọ ma na. Iye wẹ worry, mẹ, ẹ mọ suẹn, mẹ ya wa vbe finish ẹre. E blame ya wo, ohun mwẹ ya ye, ohun mwẹ ya ye na. Ya tobọ mwẹ ya gualọ nene adafẹn mwẹ. Ofiekegbe mwẹ nẹ, wa worry. Iran gele ta wẹ, obọ mwa ye ẹzọ, ẹsọ mwa ye iko. Wa wa baba yi, I ghi, wa worry. Iye imẹ hia gbegbe, imẹ wa gbegbe, imẹ wa vbe dia, imẹ ma miẹn adafẹn mwẹ, I kill myself, I kill myself. What is going on here? Eh? Ẹ o, Okuta. What is your problem? Ototọ vbe odọ ni yi, ne I ke wa hiẹn music. Unu gba mẹ ka tama uwẹ. Okay, ọ ghi sẹ gu uwẹ, mẹ rre owa, u ma access to the house. Ẹhun na wa dee, a kpe music, loud it. Do you want to bring down my reputation? Da wẹ nonsense nẹ na mobọ khin. Unu gba mẹ ka tama uwẹ wẹ egbe ma ta vbenian na, I ma ho ne I werriegbe ye ehọ họẹn. In this country, wẹ ma ghi wan na lagbe, ọ gbalegbe ẹtin a die owa mwa. Ọ ghi sẹ wa gu wẹ, you just come to my house just like that without calling, then you start playing music. Epa, see, on a normal, eh? Wẹ ghi ma na rre ebo nọ. Ọ gha wa ma ye, I ma ghẹ do, wẹ a van ne mẹ vbe na, epa. I for don do you Ronaldo. Okuta tọrọ, a wẹ, a wẹ, Okuta, who is you? Eh? Who you be? Eh? Gu mwẹ tama wẹ Okuta, emwa na re Nigeria, emwa na vbe avbe ọse wẹ ne uwa gba, ẹ yo hẹrẹ ni dun. Don't bring down my reputation. The last time ya warn wẹ na hin, ọ ye vbe sign ọ gue wẹ ni rhie nuẹn, ọ ye freedom mwẹ, ne u ya misbehave. You are misbehaving. I'm going to take that key from you. That one be. But ọni ma, ọni rọ. Vbọ mu wẹ rre? Vbọ mu wẹ rre? Elọji mẹ rre. Pocket don dry. Ẹkpo kan na wẹ ne I do miẹn ọ, te imẹ ne ọ diọn, make I find me small thing. Ma take follow up on the street. 'Cause mẹ still broke na, and my senior man for the land, na be one of the richest. I no fit go broke. And me, I get woman. My woman, that one dey worry. I have to dey do one or two things. So, and now when you are there, mẹ na mi wa. Na come dey play music na take dey wan weigh my conscience. But I have one of me, man. Paralyze na take dey solve. Ọ wẹ, ẹ vbe gberra emwi igho, ọmwa ne ọ fe ta gbe, wa fe dẹ, ẹ i na vbe fe. Gu mwẹ tama wẹ, igho na na budget nian te wa vbe ru, ne I te wa vbe mu ye obọ, ẹ wa vbe do unu vbe scatter na, ekeneke de na, I ma miẹn ọnii vbe owa, ba vbe budget nian te ru, afianma ẹrọ, ya rhie 3000 euro nuẹn, because ọmwa ne iran te miẹn na, I ma vbe miẹn ọnii. 3000 rre emwa, ne iran te vbe ya ru new budget ọvbehe ne iran rhie ne ọmwa, but u vbe rre, u gualọ igho. Ọna wa vbe fo, mu nọkhuo sẹ siga, wẹ vbe ya, obun wẹ nọ, miẹn. Because igho kherhe ne ọmwa wa ya mẹ di gbe ẹre. Ọkpa, ọkpa sọ ne ọmwa ẹvbo ẹvbo na. Okuta la dẹ yọ vbe owa rre. Kpa yọ vbe owa rre. Are you friend person wey get money? Osama no get money. But Obisa no get money. Osama no get money, but Obisa no get money. They don dey shout. Wizkid ya diọn wẹ. They don dey shout. No, I no Wizkid, forget that. You say Wizkid. Deba yan, deba yan. Padulasi, but you no get level. I try give you level, call the. No get level. If I see this one finish, I dey come back. Last time, I dey come back. Ọmwa ne ẹmwẹ level ma vbe rhie igho nuẹn, a ye ne uwa nẹ, wa gbọ vbe kita, I no get level. We be Malians, we be Malians. Ghẹ da gbọn wẹ. Wa rhie ọkhọ ẹre. Then na Christian na igho guan gbo ẹ. 'Cause life, you no dey talk when you want to sweet, oh. We no dey know when you want to bitter. Na for the joy make we just dey pray. Okay, uwẹ ekene uwa gha rrie ni. So how did it go? Okay, emwi iran wa khian sẹ, emwi ne a viọ a khian, wa viọ gie iran. Okay. Uwa viọ iran nian, ke igho kevbe hia vbene I tae yi ni. Okay, okay. I hope uwẹ wa mu ne picture, e video vbene I khama ruẹ vbene u ya ruẹ ni. Uwẹ a tama imẹ na, e cameraman ma rre. Oh my God. Vbene u tae na, hey Jesus. But e phone ruẹ vbe u ma ya mu ne picture vbe hia. E battery ruẹ na wa vbe run down. Oh my God, ẹmwẹ Nigeria vbe ukpa. A miẹn ukpa ya charge phone. Oh my God. Ọ ma, since iran wa ghọghọ yọ, wa deliver vbene a ya tae ni nian, ọ ma. E problem rrọọ. Okay. We no dey talk when you want to sweet, oh. We no dey know when you want to bitter. Na for the joy. Obokhian sister Abies. No more, Daddy. Vbe u tie mwẹ ban, vbe u khian miẹn mwẹ, I was so shocked. 'Cause I yerre vbene uwẹ ya khu imẹ ye owa ruẹ rre the other day. Vbene a miẹn wẹẹ wẹ Osanobua ne ọ tie imẹ, a man of God ẹ i mẹ khin, ẹ i te ya ruọ. Osanobua tie imẹ, ẹ i mẹ ọ tie egbe mwẹ, Ẹ i ye vbe ebo uwa die owa do te ne egbe ọghe uwẹ ne uwa ma, ne Ẹdo a ma, ne Uselu a ma, ẹ i mẹ ye ne ọ ya mwẹ ebo uwa dee. Wẹ na wa kpa miss kan yan mẹ. U na khu imẹ vbe owa uwẹ vbene a miẹn wẹ te imẹ mwẹ owa. Daddy, la wo, la wo, I ma ho ne u vbe remember ni, la wo. Ẹmwẹ ne ọ wa, emwi ne ọ mu mwẹ rre is that, Daddy, I ma zẹdẹ emwi ne ọ gha ru mwẹ, emwi ne ọ gha rre ọmwa ro, iya ọgban nọ nẹ, iya la ẹre nẹ. I ma emwi ne ọ wa sunu da mwẹ kaka, la wo wo. So, eban pant na uwẹ yọ, eban iran kie ẹre. Eni te ne iran gbe vbe aro, eban iran ban ne erha ne ọ rrọọ. Abi? Osanobua ni ye mwẹ. Oh God, my mother. The way ne members ya yin ugbẹn sẹ, I ma understand. Wẹ ne bona fide member ne ẹvbo ya wa rẹn. Abies, abies, abies. Ugbẹn sẹ uwẹ levba rrie church. Emwa ni rrie church ni ma rrie evbare ke owa kpa kevbe new members, wẹ wa attend to iran. All of a sudden, u na wa fi werriẹ, u na wa change. Wẹ mẹ i gha rrie church, nothing, nothing. Vbe imẹ a khian sẹtin ru ne uwẹ nian, vbene emwi ya zẹ, vbene emwi ya dọba na, vbe imẹ a khian sẹtin ru ne uwẹ nian. Igbe ni do rinmwian wẹ la wo wo. I need that one mwẹ back. I need that one mwẹ back. Mẹ ọkpa khian ti gba ọghe mọ. And iran mu ebi ni bu gu mwẹ, ebe vbe rrọọ ne iran wẹ ne ọ sign. Iran wẹ I ma wẹ all those things, iran khu mwẹ fua ye owa rre. And emwi ma easy since then, I ya gele khuẹ, kua wa mwẹ fua ye owa rre, Daddy, la wo wo. I ma zẹdẹ emwi ne ọ gha sunu da mwẹ vbe ẹghẹ ni, aro mwẹ na ọ kie nẹ. Emwi ne ọ gha, ne ọ gu mwẹ aro, ọ la ẹre nẹ, I understand nẹ wẹ ọ gele uyi ne ọ rre egbe okhuo vbene u khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ, la wo wo, Daddy. Ọ ya mwẹ ya rre, ọ ya mwẹ ya rre. La wo. My sister, ya ta ẹmwata ma wẹ. Kukpa kẹghẹ, ẹ i ya khama uwa vbe church na wẹ, ọdọ ọ wa uyi ne ọ rre egbe ikhuo. Emwa ni bun wa rrọọ, obọ gbe iran nẹ, owẹ gbe iran nẹ. Iran gualọ ọmwa ne iran si ba egbe. So iran gha miẹn emwa ni wa ru sẹ vbe ogiọmwa ọghe iran, a ru iran wa rhie ye uhunmwu. This, iran ma vbe ro ne ọ ghe uwẹ ma. Egbe emwa vbenian na, ta wa be careful vbe egbe iran. Advice ughughan ọ ladian vbe unu iran. Iran de iran gha te nene advice, wẹ a wait for your own advantage nọ. Vbene imẹ i ye vbe sẹ, ẹ i mẹ ọ tie egbe mwẹ, ọguọmwa Diosa, I na vbe bu uwa die owa. Do khama wẹ wẹ ghe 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 vbe ọ dee ghe vbe ọ ma dee. U khin khama mwẹ, u na guọn, u na rhọkpẹ, ukpẹ ruẹ na dee, u na go vbene erha imohi ma miẹn zẹ ẹre. Eguẹ ne wa vbe guẹ na, a biẹ ọna ghi vbe a biẹ ye uwa. Uwẹ khin te yi mẹ ye unu vbe owa uwẹ. Wẹ nevertheless, ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Eke ne a ru uwẹ ye na presently, mẹ ma gele rẹn. Sokpan I ka wa ẹvbo gha stay ye owa brother Litres. Owa brother, ukhu brother Litres ọ rhie la owa. Am I understand? Irẹn ọ rhie la owa. Ne ọ gha stay kevbe owa. Irẹn Litres ọ vbe ni ọ vbe ye Brokos ya rrie ni, I khama ẹn ne ọ fi eni ni werriẹ. Owa ẹre ẹ i ye kẹkpo rriọ a dee. For some time na na, Brokos wẹ ghi vbe rre side irẹn wẹ ọ ye ne ọ travel. Mẹ ma gele rẹn eke ne ọ ye, I i to ghe ma wẹ. Pastor, lahọ. Pastor, lahọ wowo, lahọ, lahọ wowo, Daddy, lahọ wowo. A wa mwẹ ẹmwẹ ẹre rhie erọnmwẹ orhiọn nọkhua, lahọ wowo, ẹmwẹ ẹre wa ye egbe mwẹ vbene a yan ebo gbe ọmwa, lahọ wowo, Daddy. Emwi hia ne uwa ẹtin ru mẹ as a man of God, I believe in you. Lahọ, Daddy, irẹn wẹ di wẹ ne I ya gu uwẹ guan vbe ẹdẹrriọ ni sa, ọ ma ma. Ọ ma ma kaka, ẹgui, ẹgui, vbene I ka ta ẹse nọ, I ma emwi ne ọ gha ru mwẹ vbe ẹghẹ ni. Lahọ wowo, sir, please, I need your help because ẹ mu efo mwẹ, ya tie ẹ mu efo mwẹ. So I believe wo wa vbe tie ọmọ wo, ọ answer wẹ, ne u lahọ wowo, Pastor, lahọ, mu ẹtin ya yan wẹ o, lahọ wowo. Ọghe na ye na nian, mẹ ma rẹn vbene a i gba ghẹ ẹn. Eke ne irẹn la nian, eke ne ọ ye nian, mẹ ma rẹn, because iran vbe mu ẹsusu mwẹ ọ sẹrriọ wẹ ẹ ghi vbe rre town for now. So, eke ne ọ ye nian, ọ lele ọmwa o, ọmwa lele ẹe o, mẹ ma dẹdẹ rẹn. But advice ne I gha rhie nuẹn, Ibudi ne ọ khuọkhuọ ni a rhie nuẹn, iran wa advice wẹ ne u bu ọse ọre illiterate. Iran eva wa kakabọ mu yọ mu rre, irẹn wẹ ẹmwẹ ọ ma rẹn eke ne ọ ye, ne u bu ẹre ne u ya rinmwian. Ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, I tie owa nẹ, time without number. But ọ wẹ irẹn sẹtin werriegbe ne irẹn do rinmwian uwẹ ra ne irẹn werriegbe werriegbe bu uwẹ a dee. I have done my best. Wẹ vbe try ọghuẹ. You understand? Ẹzọ dọmwamwẹ, ẹ gia mobọ guan ye vberriọ. Irẹn ugbẹn ovbi irẹn weak point ọghẹ, wẹ vbene uwa vbe ya gu ẹre guan ne ọ na werriegbe vbe rrie. Sokpan uyinmwẹ ne u yin na, it was uncalled for, ma dẹdẹ a ma at all. F10 nọ, ọna ẹdẹ F9, uwa fail woefully. Uwẹ fail fo. Mike ne a ke suẹn. Ọ ma, ẹghẹ nẹdẹ ẹre na te wẹ vbe agbe ma wu ne a mu fi ẹkpo. Ne a i wa ye na nian, mẹ vbe rẹn nẹ wẹ a wa mu fi ẹkpo nẹ. Ọ ma wu, wa mu fi ẹkpo, ọ suffocate, ọ ke sẹ ke orhiọn mwẹ, ọ ma wu. Ra, wa wẹ ne u gbe ne ọ wu, ọ ke mu fi ẹkpo. Iran wẹ egbe eba na ẹmwẹ vbe do deba wẹ vbe do a gbọdọ khian na gba koko gha. A wu wẹ na de te irẹn i gha re o, rẹn ọkpọkọ, evba uwẹ ọkpa ye nọ, ọ ma gi mẹ rẹn. Ibude ne I wa rhie nuẹn ban try ne u lele, bu ọse ọre illiterate ne uwa gba zẹ iyo. Ẹmwẹ ni ma ti gu ẹre guan, mẹ vbe gu ẹre guan nẹ, ọ ma rrie. I vbe mu ẹre ye erhunmwu, ya vbe keep on na erhunmwu ne uwa wẹ ẹzọ dọmwamwẹ, ẹ gie ẹvbo ni bo guan ye vberriọ. Gia na erhunmwu, a miẹn emwi ne Osanobua sẹtin ru, fi obọ rre. Baba ne baba, ọ bu ye ọbitua, I do na erhunmwu, I na nọ wẹ. Ne u la wowo, ne u ya ye obọ ekhi tuan ya wa owa orhiọn, ne a miẹn wẹ iran eva, iran werriegbe do unite together vbene ọ ka ye from the beginning. Vbene I na vbe ovbi erha, I na vbe asọn, erriọ ọ gha ye vbe eni Jesu Kristi ne Ọmọmwafa. Thank you, Jesus. For in Jesus' supernatural name we pray. Amen. Ọ ma, gia gba koko vbe ladian, imẹ khian vbe te ladian ba. Imama wẹ iran rre owa. Imama rre owa, ọ mẹ women program ne imama vbe rhulẹ a rre yan, khian minister vbe odọ. Temi a temi ka họn, temi a rrie the program. Ure, ure. Uwẹ ma mwẹ problem, a miẹn uwẹ vbe church. Every day and night I just dey pray, Jehovah, make you give me peace, I no fit shout, my brother. Enemies dey plan, make e never prosper. 'Cause what the Lord has joined, no man can put asunder. Yeah, yeah, yeah. Uwẹ kha. No, no, no. Mẹ dẹdẹ ẹtin at all. Ne uwa khẹ mẹ, mẹ dẹdẹ ẹtin. Vbene wa ye na na, egbe wa khọ mwẹ. I no need anything. And then you go along, I mean, I don't need problem by my problem. The problem wey I just dey now, e don pass me. Mẹ dẹdẹ ẹtin, I no fit, mommy. Ye ẹtin, ye ẹtin la, ye dẹdẹ ẹtin. Awa, awa. So, vbene ọ wa wọghẹ, ọ wọghẹ kpa nẹ, vbene irẹn mu owa, ne ọ mu emwi afẹ, ne ọ mu a khian. So far ne egbe wa ọ khin mẹ, egbe ọkhọ mwẹ, ọ sẹ fe. U ma understand mwẹ, mommy, egbe ọkhọ mwẹ ọ sẹ fe. Vbene irẹn wa mu emwi afẹ ne imẹ mwẹ, ne ọ ya khian ọghẹ nẹ. Vbene irẹn viọ a khian, vbene irẹn viọ a khian. E family ọghẹ, ọ ma kan mwẹ anything ne ọ concern family ni, ọkpa ne ọ concern imẹ, ẹ i re ẹdẹ ghi rrọọ. U ma understand mwẹ, mommy. Ọ khan mẹ nẹ, because why? Ẹsẹ ọmwa, ẹgbẹ ọmwa, ẹsẹ ru nẹ. Ọ na do khu mwẹ ye owa ne imẹ ye igho obi mẹ ya bọ, owa ne imẹ ye igho obi mẹ ya dẹ. Egbe ovbi ọkhan, ẹ ya la ẹvbo ebo. Good 12 hours, ẹ ya winna. And I vbe gbe do win extra hours vbe ba ẹre to, ne I ya koko igho, ne I ya do owa. A na do miẹn okhuo ne imẹ so dẹ miẹn. Ọ na wẹ irẹn, ọ ghi yan owa. Irẹn na do khu imẹ ye owa rre. Ọ wẹ kha mẹ, mẹ dẹ gbe ya rrie as my wife. Mommy, iye, mẹ dẹ ti do egbe kini, la owo, mẹ ti do egbe kini. Vbene ifẹko wa rrọọ na, egbe wa ọkhọ mwẹ. A wẹ egbe ma ọkhọ mwa, a tobọ mwa ọkhọ. U ma understand mwẹ? Vbene imẹ fẹko ye obi mẹ ya ọkhọ egbe imẹ na, mẹ wa like emwi na. Gu mwẹ wa rrọọ emwi na. Ọkhọ ne family ọghẹ ya fẹ bu wẹ a do wa da emwi wẹ. Obọ ya deka ne ọ khọn ẹre. Yọ ye obọ ẹre deka ne ọ khọn ẹre, ọ na rhie ehe. I ma gie anything ya fẹ ne ọ ru, ekhọe ọ ya ruẹ. Irẹn te wẹ ne irẹn ya frustrate mẹ, but Osanobua ne vbiẹ, ọ na ye uki, ọ na ya dọlọ asọn. A na do miẹn emwi ne a wẹ ne a ya wẹ ọkpa khọ, ọ na do khian ose. Ubẹghe ẹre. So, Now, I'm not interested. Vbene irẹn mu owa, ne imẹ mu egbe ọkhọ mwẹ. Ma understand, ọ khẹ ne family ọghẹ bu wẹ a die owa da rinmwian ruẹ. Ọ te bu wẹ a die owa, ekọkpọ wa ye vbe odọ, ọ te do rinmwian ruẹ, but mẹ tobọ mẹ te bu irẹn, ne imẹ ya rinmwian irẹn over my dead body. Mẹ te ya rinmwian, never. Emọrọ, I know. Mẹ i ra fe wẹ emọrọ. Emọrọ, I know all those things. But ne imẹ rhie owẹ ne imẹ ke odaro, ne I rhie owẹ iye mwẹ lele, ne imẹ bu irẹn, ne imẹ ya rinmwian, I can't do that. Never, I can't do that. Egbe mwẹ yọ, mẹ ne landlord vbe ẹvbo ebo, a na do miẹn ọse imẹ, ẹ i mẹ ya squad ke, a khẹ deko okhuo dan. Okhuo ne ọ si okpia kọtọ, ne irẹn tobọ irẹn da re landlady, egbe ne iran do vbe Adesore in Nigeria. So, mommy, vbene imẹ i ye na, egbe wa ọkhin mẹ. Owa ọse mwẹ ne I ye na, ẹ i disturb mwẹ. Egbe wa ọkhọ mwẹ vbe kene I ye na also. Vbene irẹn mu owa, ne imẹ mu egbe ọkhọ mwẹ. So you know what I mean? Vbene irẹn mu owa, ne imẹ mu egbe ọkhọ mwẹ. Mẹ i te rhie owẹ na mwẹ ke odọ, I rhie iye mwẹ lele, imẹ ya rinmwian. Iye ẹ te do rinmwian wẹ vbe owa, it's normal. But mẹ i te do egbe kini. Emọ ne iran wan ladian, iran wan rre, iran gualọ erha iran. Ọ re 20 years o, ọ re 30 years o. So far, a ma wu, a ma khuọnmwi, ma rre agbọn na. One day, those children must surely look for their father. So, iye ọni ẹ rhie egbe iran la ukpe single mother na miẹn vbe Europe, ọ ni ẹ rhie egbe la. Gha mwẹ ghe owa, owa wa gẹdẹgbẹ, de wa khu ọdafẹn mwẹ fua owa rre, ne imẹ ke na inherit the house, u gualọ property in Europe, you no wan work to get that property. Emwi mẹ suffer yi, u ya da gie nẹ, u khu mwẹ fua owa. So, ọ ma kan mwẹ, ọ ma dẹ kan mwẹ. I've already moved forward. Iye khian zẹkpẹ. Uwẹ sẹ na tie, because wa ke tie ọmwa, emwi ma sunu da ọmwa wa i tie. Ne uwẹ na ghe wẹ family ọghe bu wẹ a do na, ọ i wẹ tie na, ke ẹre a dẹ, ẹbọ ya tie sẹ. Khian zẹkpẹ, imẹ akpa wa rre na. So, me I dey go where I dey go. Bye bye. Emwi a fẹ, ọmọ na, ya call wẹ vbe dọghe, khian zẹkpẹ. Uwẹ sẹ na vbe call vbe na kpa. Bye bye. Ciao. What a nonsense. Wẹ khu okpia ye owa rre, uwu okpia ma, u khu ẹre ye owa rre. Then, wẹ na rhie ito owa, owa ne imẹ ye gbe ọkhan ya bọ, owa ne imẹ ye gbe ọkhan ya dẹ, wẹ na i do mu, u na ya khian owẹ. You see, emwi na wẹ na ya wẹ ọkpa khan, ghẹ gha khian ose, Osa gbe ye ọrhu nẹ. Osa ma gbe ye ọrhu nẹ, ẹ te family wẹ ya rinmwian family owa. Look at you. My brother, enemies dey plan make you never prosper. 'Cause what the Lord has joined, no man can put asunder. Yeah, yeah. Yeah. Lahọ, iran ye lahọ wẹ mi. Ẹ i rinmwian mwẹ o, ẹ i lele mwẹ. Nana imẹ ghẹ, I na i ye vbe ọmwẹ mwẹ. Bo, ẹ i rinmwian lele mwẹ o. Ighẹ single mother ni wẹ, ọ khian gbele uwa, ọ suẹn nọ wa nẹ. Lahọ wowo, brother, lahọ, lahọ, lahọ wowo, lahọ wowo. Lahọ wowo, adafẹn mwẹ de, ẹ i rinmwian, ne u ma mwẹ eke ne ọ ye, ne I ya rinmwian, ne I rhie la owa, ne I rhie la owa, lahọ wowo. Eban wẹ ghe uwẹ mwẹ ọdọ, eban wẹ uwẹ ọdafẹn mwẹ, I ma mwẹ eke ne ọ ye, I ya rinmwian. Ẹghẹ ne uwẹ ya wẹ, ọdọ ne uwẹ ku fua, mẹ na rhie la owa, wẹ mianmian nẹ, eh? U mianmian. Lahọ wowo, ghẹ gui. Hey. Ghẹ gui. Hey. Iran ye lahọ wẹ mi. Ẹ o, eban wẹ ghi hẹn na ẹghẹ ọse imẹ is capable. Eban wẹ, ẹghẹ ne uwẹ na gbe, avbe ọse uwẹ ni ya ghi vbe ovbi ẹdẹ nẹ. Brother, avbe ọse ne eghian ni. Brother, mẹ ma rẹn eke ne iran je, wẹ a wa vbe miẹn iran sef, a gbe imẹ wa vbe ma sẹ ọghe iran. A gbe imẹ ma sẹ ọghe iran. Mẹ ma rẹn wẹ emwa ne iran khian zagha owa wẹ emwa ni ma mu egbe agbọn ya khin. I ma rẹn, iran wa lo mwẹ, iran wa, in short, imẹ vbene a ya describe ẹre, brother. Lahọ wowo, wẹ, irẹn wu mwẹ eke ne ọ ye sha, irẹn wu mwẹ eke ne ọ ye. Irẹn wa tama mwẹ because ọmwa isu khin, u ma gbe. Lahọ wowo, brother, lahọ, lahọ wowo, lahọ wowo. Avbe ọse uwẹ ne uwa gba rhie nene ighe single mother, I told you, the nemesis of the money of the single mothers will fall upon you. Avbe ọse uwẹ ne uwa gba gbe, Bolade, wẹ na tama imẹ, Bolade pẹpẹ dẹ o. E Bolade ma ghi gberra ye uwẹ aro nẹ na. Brother, avbe ọse Bolade ni. Brother, ẹmwata epa, lahọ wowo. Ẹmwata ne ọ wa rẹn mwẹ wẹ, a yan ya, Ebolade, mẹ ke rẹn wẹ Ebolade wẹ ne iran wẹ ne imẹ so ma wa wẹ Ebolade. Ebolade ka mu ne iran ya gbe otọ nẹ. Mẹ ma ghe ọ mu ne iran ya gbe otọ nẹ, mẹ ọkpa te vbe mudia vbe uwẹ iran na wa vbe si mwẹ ba egbe, ne Ebolade na wa vbe lele, ọ wa rhie imẹ lele iran vbe ba ẹre. La wowo, la wowo, brother, lahọ. I no pepper you again, ma ghi pepper uwa, lahọ. Okhuo gha i gha rinmwian vberrian, uwẹ wẹ ẹo, ọ lahọ nẹ. U na do ya mwẹ ya ye ovbi iye mwẹ rre. Ejoy ne ovbi ẹwe ye 11 good years, ọ ya mudia khẹ arowa ẹre. Te uyinmwẹ ọghẹe gha ma, ọ siẹ ne arowa ẹre na werriegbe rre. Okhuo gha i gha rinmwian vberrian, uwẹ ghẹ ẹo lahọ nẹ. Wẹ ma miẹn imẹ China, igho gue daddy, ẹ fo dẹ ne ọ bi sọrọ ọmọ ni. Ebrọkọsi, ẹ a tie mwẹ, and ẹ vbe a ye ebrọkọsi danmwẹ ukhuọn pia. Gu mwẹ tama wẹ, it's quite unfortunate, ẹ ki gbe uwẹ nẹ, ẹo lahọ nẹ. Brother, ẹmwata ne ọ gha rre mwẹ is that, ẹ i wọn obọ mwẹ ya ru emwi ne I gha ru ni. Avbe ose ne eghian ni ma rẹn ghe ose ne eghian ya khin mwẹ, iran gha wa lo mwẹ, iran wa manipulate mwẹ, iran wa mu mwẹ yo mu mwẹ rre, ọ ya mwẹ ya do ẹki ya ni do ni, uwẹ vbene I ka ye na, I wẹ I rhie obọ ye emwi ne ọ tọntọn, uwẹ mwẹ na, uwẹ mwẹ for the beginning, u ma ka vbe rẹn mwẹ ye egbe ọmwa vberriọ, la wowo, ọsẹ ọ gha manipulate mwẹ, iran wa rua mwẹ yo rua mwẹ rre vbene a rua eta ya khian, I ma mwẹ tie obọ mwẹ, la wowo. La wowo, brother, lahọ. A oghu wẹ. Ọ wa gbe wẹ for Switzerland, iran vbe white do mu ẹkpa. Ọ wa rre Switzerland vbe as I'm talking to you. Hey, brother, e Switzerland ya fẹfẹfẹ. Iye mwẹ o, ebo miẹn ọmwa ọdọ o. Ọmwa ne ebo wa miẹn ọdọ, ẹ mẹ te miẹn werriegbe. Iye, I miẹn na suẹn. Iye mwẹ o. Yo, igho ukpa, brother, igho ukpa, ọ ye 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 ye. Iran wa vbe mu igho rre, igho owa, iran wa mwẹ igho eso ne ọ ma pay fo vbe owa. Ebe eso vbe rrọọ ne ọ kẹkẹ ne ọ sign. Iran wẹ ima na wẹ, iran wa khu mwẹ ye owa ni rre, gọọmenti, bank a do mu owa, bank a do mu owa. La wowo, brother, gu mwẹ tie, la wowo, la wowo, gu mwẹ rinmwian, lahọ. Ọ wa rriọ khuẹ, iwẹn bọ ghi piẹn. A wu wẹ, obọ ọ de vbe iwẹn ebo vbe na. A owa, ẹ ki gbe uwẹ nẹ, ọ move ahead nẹ. Ghẹ, I gha te wẹ ne I vbe rhie ruẹ o. Ẹhẹn, because ẹmwẹ ni a ti ya ruẹ ru, I gha te wẹ ne I vbe rhie ruẹ, I vbe manage ruẹ vbe rhie ba nene ovbi igbo ni rhie ye owa. But it's quite unfortunate, wẹ vbe ye unu ẹta sẹ vberriọ wẹ, ikhuo yan ẹtin vbe ẹvbo na, ovbi igbo ni mu ye owa, ẹtin ọ gbia, ẹ wa ya piẹn wẹ gbo avbe owa mwẹ vbe dọkpọ wẹ ikhuo, vbene u kha ikhuo yan ẹtin, wẹ okhuo yẹn vbe khin vbene uwẹ ye. So, mẹ mwẹ emwi ye uwẹ ru wẹ, ẹ ki gbe uwẹ nẹ, o la nẹ, u understand? So, ẹ ghi yan mwẹ o. Brother, brother, la wowo na, la wowo, brother. Uwẹ vbene uwẹ ye na, wẹ ma gbe na, la wowo. I ma yo, I ma ọsẹ vbene I khian bu uwẹ, ọkpa ọsẹ ne ọ vbe ma. Iran ya ni ke emwi oya ya khin. U ma gbe, u ma gbe, brother. Brother, la wowo. Ghe wẹ nian, wẹ ma miẹn ne imẹ cha ni yẹ. Ẹghẹ ne uwa vbe avọ sẹ ruẹ na rhọn unu. Ebolade fẹfẹ dẹ o, fẹfẹ dẹ. Wẹ na si iwẹn Ebolade, wẹ na sunu imẹ, mẹ na ka te brọkọsi nọ ga. U na si iwẹn Ebolade ne imẹ. Ebolade ma gberẹn ne uwẹ aro nẹ na. Ebolade, ọ gberẹn ye aro nẹ, ghẹ gu mwẹ tama wẹ. U no like better thing. Ebrọkọsi, mẹ vbe like better thing. A ho wu wẹ, iyẹn ghi vbe like emwi white. Even mẹ tobọ imẹ, mẹ vbe like emwi white. Ighe, ma wa like emwi white. Wa ho, wa vbe agbọn. Ye sikẹ mwẹ, e la ẹgbẹ vbe agbọn. La o, la wowo, la wowo. Wa like white thing. Ugbẹ wa gbẹ la ugbẹ. Suddenly, my brother, this thing come dey change. Rain come dey fall where sun supposed to shine. So many things wey we wan achieve. Baba God, abeg make e sure for me. 'Cause life, e no dey talk when e want to sweet o. We no dey know when e want to bitter. Na for the joy make we just dey pray o. Na only God na him know the matter. Every night and day I just dey pray, Jehovah, make you give me peace, I no fit shout, my brother. Enemies dey plan make e never prosper. 'Cause what the Lord has joined, no man can put asunder. Ọna Aowe Betty. How may I help you? Lare o. Ẹ wẹ ọvbokhan pastor. Pastor mẹ gualọ rẹ. Ẹ i re ẹghẹ ne uwẹ ọkpa na rhie ba na, na ma le ẹre owa. But iwẹ ne u gu mwẹ khama wẹ, okuta ma khẹke ne ọ mina mẹ pastor. 'Cause ma vbe ẹre ku. How your husband no like am? I ma like it. Why go dey jinx pastor? As in, me na have here on my comfort zone. Na da, ma ye awuwẹ ne pastor ne ọ gba kpan. Ma do a wan yọn wẹ soft drink kugbe na ya lele mẹ imi na. Then na okhuo, ẹmwẹ ne u ta na ya gbele ẹdẹ uwa wọn to. Mẹ Rolando, AKA Okuta. Call iran vbe owa, ne Kabaka, uwa Okuta. Amẹ a go otọ fua lẹ. A sẹ white man land nẹ, wa do a ye Okuta ya rre keghe. Khama ẹre, anyway, ne I ra miẹn ọẹn. Wẹ nọ chance. Ọ ya khama vbe guess ima wẹ, if dem never put money for una head, make una no dey give them avu. Ẹdẹgbe try, ẹmwẹ na ne u tu ye unu ta na, ẹdẹgbe try. Rhunmwuda nọ na pastor, e dan do ghe na ro ne iran do akpa misi kan yan owa mwẹ vberriọ. I ma ro ni dẹgbe ẹmwẹ na. Ẹghẹ mwẹ rhunmwuda ni na ọvbokhan pastor. Ẹdẹgbe try, ẹ gua owa mwẹ guan vberriọ ni, ẹ kpa misi kan yan rẹn. E pastor ni, ne wẹ tie avbe ni. A ma wẹ, Okuta khama wẹ, is a junkie man of God. Ọkhọ ni a tie wẹ Rolando Bebeto, emwi ọkpa ẹre ọnii tama ruẹ. Since church ọ ma gu wẹ suẹn, eghan ne ọ khọn ruẹ ni, wa ye evba ni, wa i gbe 5 years, u na gbe 6 years nẹ, then wa rẹn vbene uwa ya respect ẹvbo, vbene uwa ya gu ẹvbo guan rẹn. Odẹ ghi iran nian. Osa, u dey see them. I ke wa guan kherhe ba na, wa tie ọgbalegbe. Jẹn ne I sẹ ọgbalegbe vbe uwẹ na. No be say I dey fear prison normally, but ọgbalegbe no involve for this kind matter. Na pastor and Okuta case. Ma leave you. Get out, irẹn emwa na rre, de rhunmwuda ni na ọvbokhan pastor. I yi irẹn mwẹ na ya gbẹnnẹ one, two, three yọ wẹ egbe. Come on, get away. Wẹ tie ọgbalegbe nia, before you go call ọgbalegbe, me I don dey gbasky, dey gbasky. Where you? Ẹko wa khian, I mwẹ mwẹ rhọkpa ni a dẹ tama ruẹ. Keep your head up high like a winner, like a winner. No go let any man get spoil am. No be everybody na him mean well. Some just dey find what they want to post. Yeah, yeah. Mummy, wẹ mẹ a je vbe rinmwian. Rhunmwuda vbe imẹ họn wẹ ovbi iye imẹ ne tuẹn, ọ na bu ruẹ a die owa ne ọ do wọn ne papa. Egbe wọ mwẹ. Odẹ vbo, iran wẹ ọmọ dan gha ni isan dan, a ghi ye ebe dan khian onisan. Ne ovbi iye ma rẹn emwi, ẹre ọ tae wẹ a i miẹn rre ovbi iye. Ovbi iye gha gele ru ọmwa emwi, a wẹ ọmọ ọre ovbi iye ọmwa. Emwi ne irẹn ru da mẹ, a gha biẹ ye orhiọnmwọ, ẹ lẹ, a yan mwẹ tọtu vbe oha. Rhunmwuda ne daddy na fu nọ, ne u la owowo, ọ ya mwẹ wẹ ne I do rinmwian ruẹ, wẹ mẹ a ye vbe rinmwian mummy ne u la o, fu ekhọe rre, rhunmwuda imẹ, lahọ mummy, ne u vbe gu mwẹ vbe rinmwian daddy, lahọ. Vbene ọtuẹn ya bu mwẹ a dee, ya gu mwẹ guan, rẹn ma de tuẹ mẹ. Ọ ma de tuẹ mẹ, u wẹ gele mu mwẹ, ọ wa de bold. Rhunmwuda ne papa na, vbene ọ wa respect agbọn ya, a dan do different, different people, iran wa do akpa misi kan yan ẹn. Ẹo, vbene ọtuẹn ya ru, ọ ma de ye mwẹ yeye, ọ ma de ye mwẹ, ọ wa kakabọ wa mu mwẹ yọ, because ọ kherhe egbe, because science mẹ họ, ovbi okhan kherhe. Ọ gele wa mu mwẹ yọ, ọ ma de ye mwẹ yeye vbene ọ ya guan, ọ kherhe egbe. Lahọ wowo mummy, rhunmwuda, e papa fu gbe, sugie sugie, wẹ ne e mummy gha vbe take any action ban, ivbi agbọn, iran vbe a ta, woman of God. Rhunmwuda ọnii, iran wẹ mama, ọ khian zaghe ministry. Rhunmwuda ọnii, iran wẹ ma I na take action, iran wẹ mama khian zaghe ministry. De rhunmwuda ne I na ọvbokhan pastor, ovbi ọkhan ne I ya gele wa kakabọ wa deal with ẹre. E papa fu gbe, egbe vbenian na ọ ma he de khẹke ne ọ sunu yeye. De rhunmwuda ne I na ọvbokhan pastor, vbene iran ya deal with ẹre. Ẹvbo sokpan iran ma pity nẹ. Ne iran do gu react ban, iran wẹ rhunmwuda ọvbokhan pastor. Iran wẹ ọvbokhan pastor, ọ khian do zaghe ministry. Lahọ, kakabọ wa gu ẹe guan. Erhunmwu a khian wa vbe a na nẹ. Mummy. Vbene imẹ ya rinmwian ne iyẹn vbe ẹvbo na, I ma rinmwian ne ọvbokhan mwẹ, kẹkẹ ivbi mwẹ vberriọ. Ọ ne ọ mu mwẹ gbe otọ vbe obọ emwa ya. Imẹ a vbe ye rinmwian uwa, mummy. Wẹ vbe daddy, wa lahọ, ne uwa ya vbe ku obọ kugbe ne ima ya ya dọlọ ẹdagbọn yi, wa vbe gu mwẹ a na erhunmwu nẹ, mẹ a vbe ru fasting tobọ imẹ, ya vbe ye aro nẹ. Erhunmwu, a khian wa na nẹ, ne ọ miẹn eke na fi werriẹ, vbene ọ ya ru emwi, ọ khọ gbe, a vbene ọ ya guan. E respect ọkpa ne ọ kherhe sẹ, ẹmwẹ. Ẹ ba gu ẹre. Ẹmwẹ respect. Ye, ye. I respect ẹ ba gu ẹre ye, ye. Vbene imẹ ya rinmwian ye ẹmwẹ ọnrẹn la idunmwu na ya, I ma rinmwian ye ọghe ọvbokhan mwẹ vbe emọ ne imẹ biẹ vberriọ. Ọ wa khian ọmọ ne ọ ma hẹ ne egbe. Uwẹ si ne uwẹ na vbe fu ekhọe rre na, vbene u vbe ye taban, gu mwẹ ye vbe gu daddy guan, ne ọ gu mwẹ gha na erhunmwu vbe yọ, mẹ a vbe ru fasting yọ. Lahọ. A wa ya khama pastor, ya khama papa. Uwẹ si. A khian wa na erhunmwu nẹ, ọ fi werriẹ, e time nọ. But a ma rẹn ọmwa ne ọ ya dekun vbe ẹdẹ ọvbehe, ẹ khian take it lightly. Kakabọ, rhunmwuda eni ministry man na, ẹ i ma vbe ya protect vbe ọghe owa na, because ọmọ owa wa khin, te ọmọ ẹre ghi nọ ivbo, vbe a gha te ru. Yeah, ọnii ọ. Uwẹ sẹ mummy, ghẹ kakabọ wa vbe kpọnmwẹ wẹ, ko vuọn mwẹ. Wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, uwẹ sẹ mummy. A wẹ ne uwẹ ya mu ye otọ na nọ. Kẹkẹ vbe wẹ, I promise wẹ mummy, ẹki ọwẹ yi ne ọ do na, ẹ i ghi dọlegbe sunu. La wo wo mummy, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Sugie sugie, mẹ a vbe tulẹ mu sẹ ọghe ọse mwẹ ne ima gba mu yọ mu ne ima vbe gba, o ma emwi ya. Okay, ọ ma, u gha re ẹko, mẹ vbe khian rhie odọ women leader. Okay. E program na khian da suẹn, ne ima miẹn eke na ya. Okay, ita. Uwẹ sẹ mummy. Wa re ẹko, okay. Take care. Tue daddy mẹ o. Vbe a yi ru. Ah, see life, my brother. Life, you no dey talk when e want to sweet o. We no dey know when e want to bitter. Na for the joy make we just dey pray o. Na only God na him know the matter. Every day and night I just dey pray Jehovah. Make you give me peace, I no fit shout, my brother. Enemies dey plan make e never prosper. Ẹ ya vbe gie. Ovbi ọkpa vbe ọ ye. Ọsẹ, iwinna vbe vbo? Iwinna wa yẹsẹ. Ah, ọvbokhan vbe a tẹ mwẹ vbe church vbe nọkpa. Uwa gele vbe ya, vbene I vbe lele na vbe kpọnmwẹ wẹ. Erriọ ye, my brother. Ọdọ mwa vbe a gba rrọọ nẹ. Wa lele emwi ne emwa ta, e marriage na wa ta na. The Bible wẹ, "He that findeth a wife findeth good thing and obtain favor of the Lord." Wẹ emwi ne I ta na, emwi ya ma kherhe kherhe nọ. A good name is better than riches, vbene ebe ne ọ wan khare. And apart from that one, I vbe ho ne u vbe a gu ọse ruẹ na guan. Uyinmwẹ ọghẹe wa wia lele ya khian. Kuta vbe emwa, kuta vbe evba, kuta, ọ wa mu eni church rhia lele ya khian. Wẹ zẹdẹ a vbe gu irẹn guan. I wa gu ẹre guan, I wa gu ẹre guan, erha ne ọmwa ta, mẹ va kusẹ, mẹ va wẹ gu isẹ. Erha ne ọmwa ta, pastor, emwi ne ọ kọ rriọ rriọ ya ru emwi. So, I wẹ gu ẹre guan, I wẹ nian, wẹ ya gu ẹre guan, pastor. Edo wẹ emwi ne ọ gbe kita ẹwi asuẹ. Kuta, kuta, kuta. Ọ wa mu eni church mwẹ ya rhia khian. Ọmọ, my brother, ya sia ne ọ kọ ẹre ke Osanobua. Ọghe uwẹ ne ọ rrọọ, ọvbokhan wa tẹ mwẹ vbe ọghe ne ọ ma vbene I ka ta ẹre ban. You understand? So, I ho ne u vbe rẹn wẹ ukpo wẹ ne ọvbokhan uwẹ wa zẹ vbe otọ na, odosa ne irẹn wa lele na is best for you. Wẹ ma vbe rẹn odẹ wẹ ọvbokhan uwẹ vbe fi owẹ ye oha. Egbe emwi vberriọ sẹtin sunu rhunmwuda word of God ne irẹn wa họn. E church ne Osanobua rhie mẹ ya sẹ ọguọmwadia ghẹ evba ne imẹ wa pastor. Real word of God ẹ i ma preach evba, ẹ i ghẹ tin obọ mwẹ. Wẹ emwi ne I ta na na, ne u la wowo ne u vbe try ne u make weekly activities. Ẹdẹ ne u ma ye iwinna, u vbe gha dee. I ma wẹ ne u stop iwinna wẹ o. Because e church na i wa ye na ghẹ nian, e church ni bu uwa rrọọ. Uwẹ ma na mwẹ igho back seat wẹ tota yi. Wẹ church ma ye vberriọ ni, but I ho ne u vbe mu ọ ye iwinna wẹ. Emwi ne uwẹ mu mwẹ obọ a ru, ọ Osanobua kpasẹ yi. Ọ ma, mẹ a zẹgiẹ rhulẹ sẹ meeting. Uyi Osa gu mwẹ rrọọ, mẹ a zẹgiẹ rhulẹ sẹ meeting. Ọ ma nian. Suddenly, my brother, this thing come dey change. Rain come dey fall where sun supposed to shine. So many things wey we wanna achieve. Baba God, abeg make e sup for me. 'Cause life, e no dey talk when e want to sweet o. We no dey know when e want to bitter. Na for the joy make we just dey pray. Ebrọkọsi nọ ga. Ovbi iye mwẹ. Okhian vbe ji ẹre na. Okhian wa ye ẹse, ebrọkọsi na ya danmwẹ ukhuọn pia. Wẹ gie egbe. Ogbe wa. Imẹ wa vbe ke mẹ na busy, but na wa call mwẹ. So I hope everything dey okay. Uwẹ emwi ne ọ khian ovbi iye mwẹ. Ọ te mwẹ ke ne imẹ te rrie, I na wẹ ne u wa mwẹ vbe emwa ne ima zẹgiẹ vbe guan concerning ẹmwẹ ewu ma ruẹ. My brother, de ẹmwẹ okhuo ni, ewu ma ni, na te a biẹ ye uwa, na biẹ ye uwu isọn, ẹsọn, ọ na wu uwa, a biẹ yi, ọ wẹ te imẹ ba. My brother, I dẹdẹ egbe a rrie ke ne ke dee. U ma understand mwẹ? Anything ne ọ concern ewu ma ni, vbene imẹ ye na na, imẹ wi obọ, I na wi egbe, I na la ẹre vbọ. U ma understand mwẹ? But then I dekun ẹn, ọ ma ta wẹ ne iran ruẹ. Ọ ma vbe iye mwẹ, ẹdẹ owẹ ne ọ gbe ibata, ọ rẹn eke ne ọ na khia ẹre. Ọkpa nọ, I vbe wẹ ne iran ẹtin ru nẹ, zẹ vbe ọse, zẹ vbe ovbi iye, vbe ọ rhirhi gha ye vbe zẹ ẹmwẹ obọ ruẹ. Gbẹn vbe ọ ghi vbe mu owa ya replace ọdọ. Vbene ọ mu a khian. U ma understand mwẹ? Vbene imẹ wa ye na, egbe wa ọkhọ mwẹ. Mẹ i gualọ anything at all ne ọ da rhie body te imẹ. U ma understand mwẹ? Vbene I wa mu owa, ne imẹ mu oghọghọ. Ikhuo eso wa rrọọ vbe iye mwẹ. Emwi kherhe kẹkan, ẹzọ kherhe ọ khian wa sunu ne uwa vbọ re. Ọ wa rhie ure la ẹki Elomusa, ọ wa suẹn agbigbi ya gia. Ọ ma ghẹ yan wẹ nian, sugie sugie, ọ ma vbe lovbiẹ ke avbe ọse ni lẹga ruẹ. Dọse dan ghi vbe bu ọre ude, yẹn tobọ irẹn, ọ vbe miẹn emwi ne ọ miẹn nẹ vbọ, ọ gha kie rre vbọ. U ghi rhie udọ ni, u vbe ya zẹ iyo ọvbehe ne u ya fi ekhọe werriẹ, ne u vbe ya rhie ẹre la owa. De te irẹn rhie bribe ne uwẹ nẹ, wẹ imẹ a wa ke travel rre, ne uwẹ a peace talk imẹ. Wa khama ẹn wẹẹ, Esi Brown, ẹ i ghi mwẹ obọ vbọ. Ẹmwẹ ọ na rhie bribe imẹ yi. Vbe I gha rre travel, e pastor call mwẹ. Ọ khama ẹn wẹẹ, a biẹ ye uwa, ọ sẹ eke ne irẹn ye do gu irẹn guan, I na wẹ a ke travel rre, ya do miẹn ọẹn. Vbene imẹ ye na na, mẹ a ke iwinna kpa ban, eke mẹ ya fi game ban kpa, mẹ ya miẹn pastor. Afianma ẹdẹdẹ rrọọ, de uwẹ ghi vbe sẹ ọghe papa wẹ vbe gu imẹ tama ẹn ghe during the weekend, I miẹn obọ gu mwẹ ya sẹ ọghẹe. Mẹ rhie eke ne mẹ ya fi game, ne mẹ gie a fi game ni, iran ke suẹn the match. Afianma ẹdẹ rrọọ. Afianma ẹrọ vbe iye. Game ghi wa fi, ya kpa. Wẹ wa rhie game ne u rhie ye owa zẹ vbe okhuo, zẹ vbe a zẹ ye uwa, a biẹ ye uwa. Amen. Mẹ gie a miẹn Daddy G o. Ya miẹn, tama ẹn ghi a rre o. No problem, na khian zẹ kpẹ, my brother. Afianma ẹrọ. De tọ de bribe, wẹ na u ta o. Rhie game ye owa ne u ya wo. I don't know, I don't know. When I'm coming, baby, you're the one that I know. Girl, I'm falling, baby. She like my style, I like her too. My body, I could do that too. What do you want, I could do that too. On the daily, oh, I love my baby, oh. We ballin' steady, oh, oh, yeah. On the daily, oh, I love my baby, oh, oh. Pour me holy water, oh, I pour me holy water, oh, oh. Body like holy water. Spray me your holy water, baby. Body like holy water. Spray me your holy water, baby. Body like holy water. Uwẹ ọmwa na yi, a gie eke ne imẹ ye vbe ma wẹ. Emọ vbo? Ọmwa khama mwẹ wẹ, u stay ye odaro brother Brokos. Mwẹ ne I te ru ne tama ruẹ. Wa ta, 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 ta. Mẹ tuẹ te drop it, ka drop it phone wẹ nẹ. Gu mwẹ guan. Without phone, u sẹtin guan. Dọmwẹ anything ne u a ta, wa ta. Ivbi mwẹ vbo? Iran rre school. Te wẹ ne I khama ruẹ wẹ, ring ni ni drop vbe ẹdẹrriọ, ẹdẹ ne ima ya miẹn pastor. Te wẹ do khama ruẹ wẹ I need the ring, I ye need ẹre. Ring. Mẹ ma rẹn eke ne ring wẹ ye. Ya gualọ. Ẹdẹ ne ima ya miẹn pastor vbe ẹdẹrriọ na, I na drop ẹre. Ya gualọ na. Ale la ghogho, la ghogho, I do rinmwian wẹ la ghogho. Emwi hia ni I gha ru ni, I ma emwi ne ọ sunu, la ghogho, la ghogho, darling, lahọ. I need the marriage back. Imẹ ọkpa ma ti gba oghe mọ. Ebi vuọn ya. Ẹ ti wa wẹ gue, wa wẹ gue. La ghogho na. Wa wẹ gue na. Ebi kẹrẹ na slay queen. Ma wẹ gue, mẹ ka bọ vbene mẹ a ta sha, ẹ ti ma wẹ gue. Ma understand you, so, I vbe gue. Ma wẹ ẹ ti gue, since my children dey with you. That means ma wẹ ẹ ti gue. Ma understand you. That means we are gonna do what? Ma wẹ gue, ma wẹ gue na, kẹ na, ma wẹ gue. Ma understand, ọ vbe ya yi mẹ. But wẹ ne ka wẹ be say, egbe ka bọ khu wẹ, egbe wa khu wẹ, wẹ mu moto mu owa, that is okay for you. You understand me? So now the year, no mu wẹ diguẹ, ẹ mu wẹ diguẹ, sha wa diguẹ for your own thing. You understand me? La ghogho. So me ala wa na. Lahọ, la ghogho, lahọ. La ghogho, wẹ lahọ, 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 diguẹ ọkhọ mẹ lahọ. Wẹ vbe lahọ. A ye la ya wẹ mẹ a. Ha, vbe ọ wọ mwẹ o. Iwẹ ne khama, ẹdẹgbe la emwa. A gie emwa na vbe ma wẹ yi. Ha, vbe ọ wọ mwẹ wẹ yi. Iran gie wẹ rre a? I khama wẹ dẹ, ẹ i la emwa. Ẹ la emwa, ẹ wẹ egbe fi wẹ la emwa na. Wẹ emwi ne khare. Darling, lahọ. Wẹ vbe la o. Lahọ. La e ha o. O wẹ mi. I ka khama wẹ nẹ, wẹ mu owa ne u mu moto ne u mu emwi ya fi a khian. Ọ vbe ẹsẹ ya mi nẹ, I do fi mwẹ obọ wẹ. La ghogho na, darling, lahọ. A khian. Wẹ wa khian. Ọ wẹ na khian na. Yo, wa lahọ, wa khian gu mwẹ ivbiẹ. Wa lahọ, wa khian gu mwẹ ivbiẹ. Ni nọ ma je. Ẹ i la emwa. Don't enter this place again. Wa tu wa, tu mẹ la wẹ gbe. Na for the joy make we just dey pray o. Na only God na him know the matter. Every night and day I just dey pray Jehovah. Make you give me peace, I no fit shout, my brother. Enemies dey plan make you never prosper. 'Cause what the Lord has joined, no man can put asunder. Hello. Vbe uwẹ a tama imẹ na rẹn? Uwẹ ne irẹn gie ọtuẹn rẹn. Ẹmwẹ ne uwẹ tama imẹ na, ọ na kpọlọ gbe, ena agbọn ya khian wa rẹn ẹre nọ. So emwi hia ne ọ wa zẹ igho ye ke ẹdẹrriọ a dee, wẹ erhọkpọrọkpa ne ọ mwẹ uhunmwu rrọọ. I thought as much, because anytime a ya tama ruẹ wẹ a ye evba, ne u mu ne picture, video na mu rre, e cameraman, u ma miẹn cameraman, e phone ne ọ vbe gu uwẹ vbe obọ sef, u ma te vbe ya mu ne picture na bẹghe. Emwi ne a wa zẹ igho yi almost 8 years ya dee ke ẹdẹrriọ, ne a wa zẹ igho yi almost 8 years. Vbene uwẹ wa tae nẹ, erriọ uwa tae. Ọmwẹ ọkpa ẹtin họn na. I Osanobua. Vbe ọ na vbe khuẹn emwi? Vbe uwẹ a ta na rẹn? Ne irẹn gie ọtuẹn họn. Emwi na na ọ kpọlọ sẹ mẹ gbe. Ọtuẹn must to emwi na na. Because a zẹ igho school nuẹn. De emwi ọvbehe ne u gualọ, so igho na rhie nuẹn wẹ ne u rhie gie iran vbe charity. Emwi na dẹlẹ guẹ, u wa rhie igho ni, u wa rhie, u ya mu ne ikhuo. Ah? Emwi oya, emwi osa nọ ne uwẹ ta ladian vbe unu na, ne irẹn gie ọtuẹn họn. Egbe wọ mwẹ, like, I'm short of words. This is not, I can't bear this alone. Ọna kpọlọ gbe ne imẹ. Since 8 years na wẹ ya rhie igho rre. Vbe uwẹ a tama imẹ na? Wẹ ne irẹn gie ọtuẹn họn, ọmwẹ ọkpa ẹtin họn nọ na. Ọmwẹ ọkpa ẹtin họn nọ na. Ah? Igho na wa rhie rre since 8 years. More than 8 years igba gberra nẹ sef. So uwẹ khian do tama imẹ wẹ igho ni, u ma mwẹ emwi agbọn rhọkpọrọkpa ne u ya ya ru. Igho na zẹ vbe, na rhie gie iran vbe charity home. U ma miẹn emwi rhọkpọrọkpa ne u ya ya mu ne ikhuo. U wa zẹ igho na anyhow. Ọmwa ọkpa ẹtin họn na, ọtuẹn must to họn nọ na. I Osanobua mwẹ, ọmwa ọkpa ẹtin họn nọ na. This is unbearable. Oh my God. Ọmwa ọkpa ẹtin họn nọ na. I mwẹ emwi rhọkpa ne iran dẹ tama ruẹ, ne ọ mwẹ wa rẹn na wa sẹ. Ne I mudia nẹ, ẹ o, ne I fian fo, because mẹ i tin danmwẹ emwi ne uwa ta na, ọ bun gbe. Osanobua mwẹ, vbe a na miẹn Nigeria, ẹtin ẹdẹ vbe trust aro ọkpa, ẹ, wẹ emwi ne ọmwa, wẹ ẹtin wẹ, vbene a ta ẹre yi, ẹ i ta rhie igho nẹ ne ọ ya pay ighe school, a zẹ ighe school na, a zẹ ighe emwi hia nẹ. Osanobua, this is unbearable, my God. Life, you no dey talk when you want to sweet, oh. We no dey know when you want to bitter. Na for the joy make we just dey pray, oh. Na only God na him know the matter. Every day and night I Okuta! Iye! Ọ na gba ti mẹ. Iye, Okuta gbe wọn. Okuta! Hii! Ne ọ fe khian mwẹ vbe idunmwu. So, erriọ uwẹ wa gele duẹ. Avbe emwi na ya fẹfẹfẹ ne imẹ wa họn vbe erha vbe rri, ẹmwata wa nọ. Okuta. So, ohan ma mu uwẹ, orhirhi ma gbe ku uwẹ. Agbada imẹ, ohan na gie uwẹ lẹkpẹti imẹ viọ agbada. U na vivi vivi, u na vivi ba ẹre. Hẹn, agbe ne ọ fe wa, zẹ vbe ọtiẹn ne ọ fe, u na do ya agbada mwẹ do tota emwa, Garden of Eden. Epa, relax. Make you relax. Imẹ rre emwa na wẹ ne I relax, ne I call Arabu guy. Ọ do gha give you control ne I ya degbe yi vbe ọnii na. Mẹ ru ya vbe le emwa rre, eh? Avbe emwa ni mwẹ igho na sef, wẹ a dekọ ọkpa ya, de igho zẹ uwa, you understand? If I let me enjoy my life o, I can't kill myself, you understand? Agbada wẹ mẹ yọ, ọghe ọtẹn mwẹ nọ. Wẹ ọyan, ọtẹn mwẹ ọyan. So like this now, I no really sagada bughe ọtẹn mwẹ mwẹ igho. So ma use agbada take follow up for the street. Na yes, for this full Europe, ọtẹn mwẹ number one, you understand? Igho ọtẹn mwẹ ọyan. Epa, just chill. Na sa, because mẹ ya tie Okuta, Okuta one of Amsterdam, AKA Orlando. Na wẹ ne I ya gbele ya di yọ uhunmwu. Ẹ wa sẹ epa dọmọ. Uhunmwu ọkpa ne ọ wa mobọ di mẹ vbọ, ne ọ wa gbe mwẹ orhiọn. Agbada imẹ na, ne uwẹ wa mobọ mu ne u yọ na, ne u lie eke mwẹ wa yọ na, u gha yọ ya dẹlẹ emwi vbe Africa shop. U vbe ye yọ, a lele iku khian wẹ ta vbe ọse wẹ. Mẹ gha ghi vbe mu egbe gan nian, zẹ vbe ọkpọ ọmwa ni khin, I gha siku, a tie u ma miẹn ọẹn. Agbada ne ọ tiẹn ya dẹlẹ emwi vbe Africa shop. Agbada ne ọ tiẹn ọẹn, ne ọ yọ lele iku khian, ẹ i rẹn vbe mu ne ọ vbe yọ, ọ wa wa kate rẹn hin. A na i do a ghi mẹ ọzuọ, a na i ghi mẹ mu emugu, mẹ ọ i wa khian emugu, wẹ ọ ghi wa champion, wa lo agbada mwẹ. Wẹ kpa a vbe egbe vbe a sẹ wa. Lareva, lareva, vbe uwẹ yi, a i ya agbada wẹ emwi oja, vbene a vbe yi fe wẹ emwi oja, ya agbada mwẹ lele mẹ. Wẹ te do ya agbada mwẹ ye ya si mwẹ kọtọ. Kie ẹre. Wa vbe emwa ne uwa gba khian nene emwi, ne uwa gba dẹlẹ nene emwi, wa ya dọ ẹvbo dọ. Larre, larre. Vivi mwẹ mẹ nuẹn vbe ya yi viẹ mwẹ ya wẹ emwi oja. A yi viẹ wẹ emwi oja. Viẹ mẹ. Viẹ kie ẹre. Kie ẹre. Vbene uwa ye rhunmwuda rhunmwuda na. Ivbi mẹ, wẹ na viọ ladian vbe ẹkpẹti khian, deba na vbe ye na. Wẹ vbe. Epa, relax. Guy, tell you now, see me no dion, eh? I for do you, Rolando. I do you, but Epa, relax, you know my. The head in you wa gbe. Suddenly, my brother, this thing come dey change. Rain come dey fall where sun supposed to shine. So many things wey we wanna achieve. Baba God, I beg, make it short for me. 'Cause life, you no dey talk when you want to sweet, oh. We no dey know when you want to bitter. Na for the joy make we just dey pray, oh. Na only God na him know the matter. Every night. Brother Zebra, emwi yayi ẹre ima khin. Vbe ọ ya mwẹ tọrọ na, ebe ne ọ wan kha sẹrriọ wẹẹ ne ima lead by example. Kemwikemwi ne ọ sunu in the past, I gha ho ne u ye obọ wu ekhọe, ekpa ọghe ọvbokhan wẹ, ẹ i go tie wẹ. Ọvbokhan wẹ rre vbe u ma rra round. Vbe ọ sunu, what are you doing here? Rhunmwuda wẹ gha rre emwa vbe ẹdẹrriọ, ẹdẹ ne I tie uwa eva, I na wẹ ne I settle uwa eva. U miẹn the way ne ọvbokhan uwẹ ya guọnmwẹ egbe kpa ye presence mẹ rre. Ọ yi vbe, this, egbe na wa wo mwẹ. And now the way she cry back to me, I na wonder wẹ abi ọ mwẹ emwi ne ọ sunu. Ne daddy lahọ, gu mwẹ guan, wa mwẹ guan, ọmwa do advice irẹn, ọmwa rhie ibude dan ne irẹn, ọnii ọ si ẹre ne irẹn ma dẹ, ẹ clear irẹn, ẹ clear irẹn. De clear ọmwa ne u ya do uza ne u do, ọ ghi mwẹ bale bale. Ọ sẹ ọ advice uwẹ, a ma sure na wẹ ọ sẹ khian werriegbe vbe advice uwẹ again, ne u werriegbe ye vbe khuẹ ye owa rre and everything. Ọ ta ẹghẹ dian, ta ẹghẹ dian, ọ so yo so rre. I do ghe ọmwa na gbọn ma khin. Ma na he sunu, ọmwa iyayi ẹ i ma khin. Ebe ne ọ wẹẹ wẹ, forgive men their trespasses. Vbene irẹn vbe forgive uwẹ, e trespass ne uwẹ vbe trespass lele hia khian. I do ghẹ imẹ a wa ẹre. A gele miẹn wẹ egbe ọre imẹ ma rẹn Osa, I to ghe ma wẹ, it will be very difficult for me, de ọ na gha ọvbokhan imẹ, ne I ya forgive egbe ọmwa vberriọ. Mẹ ọ rhie ruẹ la owa, ma rẹn vbene uwa vbe ọre ya suẹn nian. I ma rẹn emwi ne ọ wa yan okhuo na o. Ọ wẹ ọ si irẹn ọkpa ne ọ rre leave iran ne iran mu owa na nẹ everything. Ọ ka vbe tama mwẹ about some time ago, e woman ni ọ wa advice irẹn wrongly. I do ghe, wa gha ru ẹe, a ye obọ na gbe ọmọ, u ye obọ nọkpa vbe si ẹkẹ gbe. Ẹ na wẹ a rinmwian wẹ, ne u la oghogho, personally mẹ rinmwian uwẹ na, ne u ye okhọ ghẹ ya ya bọe. Ne u werriegbe rhie ọvbokhan la owa, lahọ. Daddy, anything ne ọ concern e woman ni, ẹ i concern imẹ. But emwi ya fẹ ne uwa ta, I wa ẹmwẹ ne u ta. But I'm not longer interested. Vbene imẹ ye na na, egbe wa ọkhọ mwẹ, usun emwa na vbe rhie okhuo, a vbe ke imẹ ba. I danmwẹ ẹre ghe nẹ, ọ ma favour mwẹ. There is no need ne a na da kpokpo egbe, erriọ aro na, erriọ aro na. Vbene irẹn wa mu owa ne ọ wa mu a khian, egbe wa ọkhọ imẹ vbene imẹ rrọọ na. Because a i ru ọmwa na, ikpia ya a wa ẹre na, ya wegbe ghe, a ya bu irẹn. I ma ru emwi dan dẹ. So, ẹ i mẹ ọ khu irẹn ye owa rre, rẹn ọ khu imẹ fua vbe owa. That means, ọ gie egbe ọkhọ mwẹ. Ọ ya bẹghe emwa ya fẹẹrẹ, ọ call emwa vbe ediẹn, ọ call emwa vbe ediẹn, ọ call emwa vbe ediẹn. Iran disturb mwẹ, egbe ma khin mẹ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta, mẹ wa ka bọ, but mẹ ghi rrie, enọ wa wọ ọghẹ ne I wọ ọghe mwẹ. Imẹ wẹ ẹmwẹ ne ọ rre irẹn ke ọkpa, irẹn sẹtin si ẹmwẹ na. Irẹn si ẹmwẹ nene irẹn mu ni iyeke, because irẹn ma do ye obọ si ebe eso vbe iran de vbe odẹ. Irinmwian, ẹ i khian ye vbe irinmwian. So as what? As what? Ne u la owowo, ne u do la egbe rrie evba mwẹ. Irẹn wẹ, ọvbokhan uwẹ na, e separation na ne uwa gha mwẹ ever since, ọ si emwi ni bun. Mẹ vbe rẹn ọsẹ vberriọ wẹ, te uwẹ ghi wa ga, wẹ wa rhie ukpu ayọn, wẹ ga nẹ, u tota ye uwẹ ekan ni rrọọ wa fi lẹ kua. Ne vbe di mẹ sẹ ne ọ rrọọ, iran wẹ te uwẹ i wa rre ẹkan, wẹ viọ ayọn ne ọ rrọọ ye ẹkpo vbe ya khian nẹ, €2.50 abi €1.50, ma rẹn igho ne iran ya khian. Wẹ ne ọ wa mwẹ iwinna. Ma, a te mwẹ house rent rre vbe ne church mwa na. Mẹ ma na ya te mwẹ house rent sẹ, uwẹ wa take ọnii as a covenant wẹ, e house rent church na wẹ ọ khian gha sa yọ. A na wa miẹn okhuo na na wa do ya khian, ọ na wa do ye uwẹ khian ne ogha, khian. Wa do ghe ya mwẹ khian. So, Daddy, irẹn mwẹ ne u khare. Ẹdo wẹ ya wegbe ghe, a ya bu irẹn nẹ Ẹdo. So, ọghe ne uwẹ ta na, wẹ irẹn do rinmwian uwẹ, ọ i te do rinmwian wẹ, e pastor wẹ khin. But amẹ ne a ya kpe owẹ, ẹdẹ egbe ghi diun, a vbe sẹ okhuo nẹ, a i ghẹ ikebe. U ma understand mwẹ? Vbene irẹn wẹ ọghẹ ne imẹ fẹko wẹ ọghe imẹ. U ma understand, I ma offend ẹre, a ma wẹ te ọ do rinmwian mwẹ, or te ọ da rinmwian wẹ ne u gu mwẹ guan. But for now, I'm not interested. I want just to live my life the way wey I take dey now. Me like am like that. I biẹ nẹ na, Imẹ na biẹ te a za khian wẹ imẹ biẹ ma wẹ ne I rhie okhuo, ne I rhie okhuo. I vbe danmwẹ ghe nẹ, ọ ma favour mwẹ. So, anything ne irẹn ghi ya ta khian, ya rinmwian emwa ya fẹ khian, emwa ya fẹ lẹga mwẹ, ọ na ya rinmwian iran khian, ọni ma i concern imẹ. U ma understand mwẹ, vbene irẹn mu owa, ne imẹ mu egbe ọkhọ mwẹ, vbene I ka vbe ta, ẹ i re ta. Brother Zebra, irẹn vbene ọ ye vbe ekhọe ruẹ, ra ne ọ gele vbe gbe ibata, ọ rẹn eke ne ọ khia vbe uwẹ. Ẹ i mu sunu da, but ọ gele kakabọ di mẹ. I gha ye vbe rinmwian wẹ. Rhunmwuda, e family ọvbehe okhuo ọvbehe ne u ghẹ werriegbe wẹ ne u vbe ya jam evba khuẹ. U ma rẹn vbene ọnii khian vbe a ye. Avbe iran ni zẹ ebo na wẹ, the devil you know is better than the angel you don't know. Mẹ tobọ mẹ khian vbe advice ne u vbe ya rhie okhuo ọvbehe since ọ vbe come back to her senses nẹ. Ọmọ rre uwu evba ni nẹ, ọ ghe ne uwẹ tama wẹ ọmọ rrọọ nẹ, nẹ. A marriage is not just only by na do biẹ ọmọ and everything. Odun agbọn na, ọ wa kakabọ dinmwi. Ẹdẹ ne ọ ma rẹn egbe, ọ bu sẹ ne ọ rẹn egbe, ne u la oghogho. Ẹdẹ wa ye ra ro, ne u ye okhọkhẹ ya bọ, ne u rhie ọvbokhan la owa, ne uwa werriegbe continue la. Vbene irẹn wa mu owa ne ọ wa mu a khian, egbe wa ọ khin mẹ vbene imẹ rrọọ na. Irẹn wẹ ma easy nuẹn, but ya rinmwian wẹ. Daddy, you know what? Then na mi ya yi. Ye, mẹ na khin wẹ, you only way marriage, you only way marriage. Ya ta wẹ te ikpan gbe marriage. De na ka bọ Josiah. Ikpan gbe marriage. Anything na concern marriage, a ghi tie me for now. Anything ya miẹn emwa ni wẹ marriage, ive iwe vi wẹ ma ghi iran. Vbene ya danmwẹ ghe. A viọ ọmọ ye uwọnmwẹ, a i suẹ ye uwọnmwẹ. U ma understand? Mẹ danmwẹ ghe, danmwẹ owa ọdọ, do owa ọdọ na tie o. Mẹ vbe danmwẹ okhuo vbe ghe na, I vbe rhie okhuo nẹ, I vbe dugie ọnrẹn. Ọ ma favour mwẹ na. So, best thing wa wẹ vbene, this single life is very good. How I live a single life for now is very good. Brother Zebra. When my me we come back, man of God. Ọni ẹ ti gba, mẹ ghi mwẹ obọ vbọ. Brother Zebra, emwi ne imẹ ru ne imẹ vbe, ọta ne I ru ni nọ wẹ. Ovbi ọta kpẹ ne I ru ni nọ wẹ. Wẹ ma rre usun emwa ni wẹ Benz-man lele mẹ vbe marriage mẹ ne imẹ ya marry ọvbokhan mẹ. But marriage wẹ rrọọ till today. Ẹ i yo ni khama ruẹ wẹ, ẹ ma ya ni wẹ marriage, ẹ marriage ọghẹ khian must to zagha vbe odaro. A ma na erha egbe ru vberriọ. Ne u la vbe zọ evbi yo, emwi ne I khian wa sẹtin wa tama wẹ. Di ma vbe la erhunmwu I ke rhie ẹre. Ivbi ne ima na la erhunmwu nọ, I gha rrie ọghọ ọbo ke rhie, I ma ye ọghọ ọbo ke rhie ẹre. I ma rhie ne iran ye rhọkpa. Di ima na vbe la erhunmwu I ke rhie ẹre, ima na la erhunmwu, ọ sẹ ne ima ye na zagha vbe iran na. So, ọna na vbe blame ọmwa, I ma vbe blame irẹn, I ma blame ne okhuo, I ma vbe blame egbe imẹ. So, rẹn wẹ irẹn ghi re ẹtin ọmwẹ. Then, ọ rẹn wẹ, ẹke ne ọ do ya call emwa vbe Nigeria, call emwa vbe Ediẹn, call emwa vbe Holland, Belgium, everywhere. Ọ call emwa ya fẹ ni lẹga mwẹ. Egbe ma ye ọkhọ mwẹ, phone mwẹ a tu, ọ tu, ọ ring, ọ ring. Ọ wẹ irẹn ẹtin, ẹ mẹ okhuo ẹre fua. I ma khuẹ, ẹ yọ okhuo mwẹ fua. Ẹhẹn. Ọ ma wa kharriọ. Sokpan ọkpa nọ, I mwẹ administration vbe Netherlands vbe khuẹ by 4 o'clock. I gha ho ne ima gba koko yo, I ma ho ne I drive. Ne u la ne u drive mẹ vbe family mwẹ iran khian. 4 ma ya mwẹ the program la, u rherhe rre. Okay, no problem, sir. Double. Yeah, apart from that one, la, wa gha khian ba, u gu mwẹ khama madam ne ọ la rre. Okay. Ne ima gba koko zẹ iye program na vbene ọ gha ye vbe khuẹ. Okay. Ọ ma, u yo sa gu wẹ rrọọ. Wẹ sẹ, sir. No problem. Wẹ sẹ. Ya vbe a mu wẹ ye erhunmwu ne I ka ye ya mu wẹ ye erhunmwu. Okay. Ọ ma la tie madam rre vbe odọ. Problem no, sir. Ọ ma ni Osanobua gu wẹ rrọọ, yo sa gu wẹ rrọọ. Amen. Keep your head up high like a winner, like a winner. Don't go let any man get spoil am. No be everybody na enemy you wella. So just dey find what they want to post. Daddy, la, ẹ dede ghe okpia na o, ẹ dede ghe a o, wẹ ghe ọmwa ne uwẹ, ọmwa ne ọ do rinmwian na. Daddy, ẹ dede mwẹ khin tuan da okpia na, ẹ dede mwẹ khin tuan da, wẹ miẹn emwi ne ọ ya guan na, ọ na khọ ne ọ fi werriẹ. Ẹ fi werriẹ, Daddy, ọ na sọnni mẹ, ma dede like, Daddy, ọ khin tuan wẹ, ọ too much gbe, I ma like ẹre, I ma like ẹre yeye, ah, vbọ khin? Ẹ o, lare o, uwẹ mẹ gualọ rre a? E pastor mẹ gualọ rre. Da dobọ miẹn ghi mẹ vbe duza nẹ, ọ mẹ vbe one or two nẹ vbe ẹvbo na. Wẹ Osanobua nọ forgive ọmwa. A ru etu wẹ vbe ne u vbe respect mẹ, de emwi ne I ka ru, u respect daddy. Odaro daddy ma ghe na. Mẹ ma he spend the church o, but mẹ vbe na ru. Egbe ọmwa ru ọ yi mẹ sẹ church na. Imẹ rre for forgiveness, wẹ e money fua. Daddy o, la mẹ vbe di mẹ a send the church nẹ, mẹ only mẹ a usher, I want to work for God. You only had a gate in it, 'cause efumu ne u mu yo na, mẹ ko mu da church. Daddy, ẹ gui o. Honestly, honestly, my brother. Yeah. Ovbi iye, wa dẹghe ne na ya nọ sunu. Ebe ne ọ wan ka te ne na ya nẹ. Ọ wẹ, forgive men their sins. In other words, forgive men their trespasses, even as I in heaven also forgive you your trespasses. Vbe ọ ya mwẹ te ẹmwẹ ne I ta na, ne a la wowo. Ẹ i ma Osanobua ne ọ judge emwa. Osanobua ọ rhie judgment ne da dọghẹ. Since irẹn vbe rre nẹ vbe do nẹ to ask of mercy of the Lord. Amen. Osanobua rhie obọ ka ekhọe ne ọ ya, ne ọ niẹn na rre emwa na, abi uwẹ ma i ka rẹn mu? Iye daddy, but emwi ne ọ ya guan ba na, ọmọ ne ọ fi werriẹ, a wẹ ma bẹghe na. Ọ fi werriẹ. Ọmọ wa, a wa biẹ ọmọ ẹdẹ ọkpa, ọ wa khian grikpa. A gradual process emwi ya khin. U understand emwi ne I ta na na? Daddy, okpia na, you need to see, emwi ne ọ ru, emwi ne ọ ma ta, ọ ta lele wẹ, even mummy sef, Osanobua ọkpa emwi ne ọ ya wẹ mummy, abi mẹ, ọ ghi mẹ wẹ khian ta nọ rrọọ. I mean, emwa ne ọ ma ta ẹmwẹ vbe church ni, they knew just because ivbi ọvbokhan la church, emwi da mẹ ru a. Ọ ghe ye nian. So, rhunmwuda eni hia, ẹmwẹ ẹn, ọ da mwẹ gbe vbene okpia na ya yin, a yin vberriọ, a yin vberriọ. Ọsẹ, ọsẹ, ovbi iye, ọsẹ, ọsẹ. Agbọn, okpia vbe guan vberriọ a. Ọsẹ. Ivbi a rre rrọọ, ivbi te kẹ rre rrọọ wẹ ghe, no mu emwi ya ye otọ, no, like, ẹmwẹ na fo nuẹn, wẹ, abeg. Daddy, la wẹ gue o. I gha sẹ church nẹ, I ho ni a usher. I ho ni iwinna ne ọ sa, I ho ni a usher. I wa like gate ni. Ẹ worry, e PA mẹ wẹ a wa khin. Ẹtin ne uwẹ wa lo, ne uwẹ wa lo ni ne uwẹ, wa vbe do lo ẹre ne a gba koko ya wẹ iwinna Osanobua na. E PA mẹ, in fact, mẹ call uwẹ nẹ, Osanobua kẹ call uwẹ. Ẹ worry, emwi ya ma gia ne erhunmwu. Ọtẹn wẹ ne okpia, wẹ, ọtẹn ne okpia illiterate, very bona fide. Enena was not ordinary. Ẹ worry, ọkpa ma ya khin. Baba ne baba, u yọ wẹ erha mwẹ ne erha ma kpọnmwẹ ma rre owa vbe ẹdẹ nẹ rre. Wẹ ọkpa yan afiangbe, wẹ ọkpa yan emiẹnfuẹn, wẹ ọkpa ọ sa ba fi ọmwa ekhọe werriẹ. Baba, ma ruẹ ẹse vbe ẹdẹ nẹ na. Your word says there is joy in heaven over one soul that give his life to Christ. Ovbi okuta rre ẹdẹ nẹ do rhie ẹdagbọn ne owẹ ne Osa. Ẹ na na ma fi eni ẹre werriẹ from okuta ne ọ wa biẹ Rolando ne ọ rrọọ ne ọ wẹ irẹn like. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Isẹ o. Erriọ ọ gha ye nuẹn vbe eni Jesu Kristi. Amen. Congratulations, my brother. Wẹ ya kha mi ya khian wẹ PA wẹ ghi khin vbe church. Daddy o, ofian ni mwẹ werriẹ okuta. But I like Ronaldo ni, but imẹ dia, ya gbe ẹdin vbe church. Ọ ghe ẹdin lọrọ, a gbe ẹdin vbe church. Gia gba koko wa ya rrie service na. Okay. Ọbọ wẹ sẹ, ọbọ khian. U ma dẹghe emwi ne Osanobua. When I'm coming, baby, you're the one that I know. Girl, I'm falling, baby. She like my style, I like her too. Brother Sibra Noga. Pastor. Compliment of the season. Egbe ya chai. The glory of God is glittering in your body. Emwi kpo na mẹ gele wa wẹ. Kakabọ. Emwi ne ọ ya mwẹ mobọ tie ruẹ ne uwa de vbe na. Irẹn wu uwẹ wa vbe yan ẹre tie dandandan. Ke obọ ne ọvbokhan wa ya rhie orhiọn ọghẹ gba wẹ irẹn ghi dọlegbe yi dee, wẹ ne vbe make up mind wẹ uwẹ ghi vbe rrie. Ẹmwata ọnii. But I wa vbe yọ rre ban, the thing na wa kabọ wa disturb mwẹ na, ah, wa eva ghi vbe rrọọ fine, but do wẹ kue vbe rẹn emwi vbuẹ, wẹ kue vbe dele emwi gie iran vbe Christmas period na. Pastor, irẹn te to ghe, emwi ne ọ sẹ ne ima na dẹdẹ yeye, ohu, ọ wa rrọọ mwẹ ekhọe, wẹ mẹ ọkpa, I wa rrie ọkhọ, I wa rrie evbare, mu ẹdọ ne ọ do gu mwẹ rrie evbare, that kind thing. Ohu ni, ọ sẹ ima na dẹ, but irẹn wẹ iye iran te dẹ ne iran, owa rrọọ, imọto rrọọ, iye iran mwẹ igho na, iye iran vbe te dẹ ne iran. Ọghe ọvbokhan uwẹ ne ọ rrọọ, ma vbe uwẹ ka vbe conclude ọnii nẹ, wẹ uwẹ ghi vbe gualọ vbene irẹn vbe make up mind irẹn wẹ irẹn mẹ i vbe need uwẹ. But ọghe emọ ne rrọọ, very, very crucial. That is so, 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 so essential. Ọnii wa dey important. Uwẹ vbe expect ọmwa, pastor? Expect ọmwa. Anikhin, come in. Ah, hello. Sister Abieyuwa. Sir, call daddy. Fẹ ya vbe ye by now. Oh, yes, sir. Tota, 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 you're welcome. Happy Christmas season. Oh, yes, sir. Because mama, when I did, I wear visitor repalo that row wa. Brother C Brown, ẹ ma wẹ gba guan. Tota ni ma ẹ no no ẹ. Darling. Ah, Merry Christmas. Ọtuọ, wẹ Merry Christmas. Tẹgbosa wa guẹ, emọ wo? Yeah, okay, okay. Pastor, ọna wẹ tie mẹ ba, or to wẹ set me up? We don net here, but I will set them up. A period ne vbe ya wa ya rhie emwi vbe ya tu emwa ne iran wẹ mu ẹre na khin na. Te la gia te na rre nian. Sister Abieyuwa vbe ya vbe ye by now. Ọmọ ekene mẹ rhie sha, wẹ ne wa gie sẹ emwa na. Brother C Brown, tota ne u gia guan. Sẹ vbe a re na, vbọ sunu da wẹ yi? Sẹ vbe a, u kue ni kene rrie. Do tota, Brother C Brown. Tota. Tota na guan. Pastor, wẹ ghe. Ọmọ ija yu khin, tota na guan. Wẹ mẹ ghe. Wẹ si, wẹ si. Okay, vbene wa ta, wa ta, wa ta, ni ke wa mudia yọ mẹ. Eke wa mudia mẹ, mẹ a ghe. Pastor, la gu mwẹ guan. Brother C Brown. Egbe yan gbe. Eh? E period emwi ukpo a vbe ye na. A new year, a khian vbe la na. Ẹghẹ ne emwa ya ya wẹ New Year resolution. La wo, calm down. Ah, wẹ ghe, Pastor. Wẹ si, wẹ si, la wo wo. Wa do ghẹ, eke ne imẹ mudia yi, ẹ mẹ ye mudia yi. Me, I'm standing by you. Aside wẹ, ẹ mẹ wa ye. Ne u la wo wo, vbene I ka te emwi ya, wẹ mwẹ rhie abọ ọkpa, uwu matter na ya. Mẹ tobọ imẹ vbe ya ru some invitation kevbe visitation. I vbe zanzan zanzan, I na do dẹghe wẹ okhuo na ne uwẹ wa kue ne ọ la wẹ owa Justina, ọ si eni ne ya ne ọ wa sunu verses. E Justina, ọ wa ya viẹ ne yọ ọvbokhan rriọn, wẹ ọvbọ na, ọvbọ na, ọvbọ na. Wẹ ọvbokhan do vba ma vbe ẹvbo ebo ma. Ẹ i gia na kakabọ vbe blame ẹgbe. Ọnii ọ sẹ ọmwa gha rre ugiọnmwẹ mwẹ, u na rhie okhuo ọmwa ọdọ. You must mind the kind of people ne u gia la wẹ owa. Most of them are devils internet. Iran wa gualọ marriage keke vbe ọmwa ne iran khian bras. Iran gogo. Ne iran gogo. U ta nẹ, ne u la wo wo, ne u ye okhọ ghẹ ya ya bọ la ọ, imẹ vbe yin mẹ. Pastor, a wẹ mẹ ghe. La. A wẹ ẹ mẹ wa ghe. Wẹ si, wẹ si. Ma understand mwẹ. Emwi ya fẹ vbe agbọn na, ọ mwẹ ẹghẹ ọghẹ. Kakabọ. Ẹdẹ uwa ma khian okhian ne ẹvbo na khian ebi o. Ma understand mwẹ. Emwi ya fẹ ni irẹn ru. Odaro, a gbọn rrie, Pastor. You understand? Yeah. So, ya khama wẹ wẹ, vbe ya fẹ ne ọ ru wẹ ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ, oghe, ẹ i ta, Pastor. So, rhunmwuda ọna, imẹ a tie Pastor. Sibra, gu mwẹ gu ọtẹn mwẹ guan. Brother Sibra, vbene I ka vbe ta ẹsin. Ukhọ, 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 emwi ukhọ, ukhọ ne ima na ru. Ugbo, emwi ugbo, ugbo ne ima na ru. Osanobua ye emwi ima ye. Emwi ne ọ ye imẹ deba ọvbokhan uwẹ, kherhe na wẹ ne uwẹ rhie werriegbe. Ọ re wẹ mama ọ wẹ rhie ọ fi owẹ, rhie ọ ya fi ye oha. Wẹ ma miẹn nene arian ne imẹ do na, ne imẹ na rinmwian ne irẹn na. Imẹ rinmwian rhunmwuda wẹ second chance is allowed. Mẹ vbe la iyeke uwẹ, arrioghe uwẹ, I na ya nọ ta ga ya da miẹn wẹ, vbe irẹn wẹ ne uwẹ rre ni ye owa rre. Da vbe those new migrant boys, all those refugee boys ni da la ẹvbo. De irẹn wa silo la wa vbe emwa na ru iran ma clear ni. De ne irẹn wa silo la wa ne ọ do a fuẹn yan ẹgi ne otọ vba. Mẹ i vbe yo, iran wẹ egbe vberriọ ma sunu. Kate kate, ọvbokhan uwẹ vbe khama imẹ sẹrriọ wẹ, e Justina, ọ wa ye rẹn yọ. I na vbe tobọ mwẹ buẹ, mẹ i sẹ evba, Eni ẹgui sa, erriọ mu a ogu irẹn sẹ fo ne ya bi ivie, a wa bi ivie vbe kan mwẹ, u ma serious ye ma guẹ, e church na u ma serious ye nothing, nothing. Ena ya rre usun enemy, u na wa mwẹ marriage, u wa ye obọ eveva, u wa ya gue ẹre. Rhunmwuda iran wa dẹghe e marriage ne ọ wa su khian vbe rẹn nẹdẹ. Iran gualọ wẹ ne iran ya zẹ ebubẹ yọ, vbene iran ya zẹ ekẹn yọ, vbene iran ya ye ofigbọdọ ya gu owẹ ukpọn nọ fua ẹre. Eni uwẹ ne ọ wa dia ni, ẹyan ọnii a mu rria. Iran wa braze marriage wẹ. E devil's internet ẹyan khin. Wẹ a wa ghi iran, a wa tie wa type marriage wẹ. Iran pie enter key, escape key, alternative control, vbene a wa type marriage wẹ. Iran wa google marriage wẹ. Most of them, iran wa ye obọ iran dọdẹ iran yi, but iran gualọ uwẹ ne iran rria wa. Evba ne uwa na wa vbe miẹn eso ne owa iran zagha nẹ, iran gualọ ọmwa ne iran zagha, ne iran vbe zagha ọghẹe ne uwa rre the same level, equal right and justice. Ne u la wowo, brother Sibran, wa ye obọ wẹ ekhọe, mẹ ma ọni mẹ lose uwẹ. Ẹni ne ọvbokhan uwẹ ta imẹ vbe ẹdẹrriọ wẹ, rhunmwuda tithe and offering ne u do a pay, ẹ na deba wẹ. No. Mẹ wa dẹghe obọ ọkpa ne a gbe, de te iran wa vbe write ban, I wa vbe deba ẹre, I wa vbe viọ nọ, I wa salọ nọ, mẹ pastor nọ, imẹ wa fu normal level. Emwi ne ọ ye imẹ calm is that, ne emwa do a ta wẹ ya ghe pastor ni, ọ ye obọ ẹre khulo mẹ ba sẹ ọghẹ. Ọmwa i receive a call of God nẹ, u do a tolerate emwi ni bun. 'Cause ne church ẹ do zagha ye ọmwa obọ. So ne u la wowo, wa forgive ẹre, ne u rhie emwi wẹ la, ne u rhie ọvbokhan wẹ la owa ne iran ya ru emwi wẹ. Ne u rhie ọvbokhan wẹ la owa la ọ. La wowo. Pastor, emwi a fẹ ne uwẹ wa tama, wa kan bọ, ẹdẹ wẹ a i gbe itin, and ọ biẹ ọmọ, ẹ i wẹ na gbe oya asọn, wa muẹn, wa muẹn, ẹ i re ọmọ vbe iye ọmọ ta. Ọ wẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa ọmọ, aro gba nọ ẹn, ọmwa ne ọ rhie ọmwa ọmọ, aro gba nọ ẹn. Wẹ ma rẹn wẹ, irẹn na da wẹ egbe rre na, irẹn da rinmwian, uhunmwu imẹ irẹn gualọ ne iran ya rhie azẹn ọ gu wẹ. Oh, Daddy. Daddy mwẹ, ọnii rọrọ khian gie. Dami, owa, imẹ owa, imẹ moto, I ke rhie ẹre. I ya fẹ ghe rọ today. Wẹ surprise, iran ni, iran na, iran gualọ ne iran ya rhie azẹn igho. Ọmwa na wẹ gha yin igho. Daddy, iwe gbe. Ẹ vbe wẹ bọ na vbe do a rhie azẹn igho, Sibra. Daddy, wẹ vbe ni je na. Ah, dene pastor ẹ wu je vberriọ, unu wa gba ẹwẹ. Irẹn wu je vberriọ, ọ na ka khuẹ ye owa rre. A sọ a wi na wu wẹ khian dọlegbe khuo okpia na ege. Gu mwẹ wa ẹko rinmwian, irẹn wu ye vberriọ. Brother Sibran, la ọ, ẹ dẹ gui la wowo. U dẹghe ewu ma wẹ. Imẹ eva nọ kẹkan, but with erhunmwu ne ma ma ẹn na, ke imẹ ke ya ke some other church member na ẹn na on your behalf, ẹ ne kherhe. Mẹ dẹghe nẹ wẹ angels of God, they are at work. A real sense ọghẹ, with a real mind, ẹ i ya rre do gele do rinmwian uwẹ na. A vbe na erhunmwu ne uwẹ nẹ spiritually, ne uwẹ na vbe rre na sef, ẹ ọ gha bọ erhunmwu, ọ zẹ uwẹ dọlegbe do come back to your senses. I ma rẹn ne u ye, la wowo ọtẹn mwẹ, la ọ. Imẹ a ye rinmwian, ne u la, ne u rhie ọvbokhan wẹ la owa. Pastor, obọ wẹ emwi ya ye. La ọ. Ọguọmwadia Osanobua hun. Wẹ sẹ. Obọ wẹ emwi ya fẹ ye. La wowo. Ọ wẹ emwi ne ọ khọn wa, ma re, a jale ekhue emọ. U ma jale ekhue nene okhuo, u jale ekhue emọ, ọmọ ne ọ biẹ nuẹn. Wẹ sẹ. Mu asan. Wẹ sẹ. Rhunmwuda ọna, emwi ya fẹ rre uwẹ obọ. Wẹ sẹ. Anything a fẹ wẹ egbe wu, obọ ya fẹ ya ye. Pastor. Daddy, Daddy, I wẹ emwi ọvbehe o, I ghi gue Justina mu obọ. Gie ma do wu, gie ma do a wẹ pure water. La, la. Pastor, emwi ya fẹ de okay. Gbagbe. Eyo. Ebo we guan. Congratulations. I'm so happy for you guys. I really miss you, sha. You come from. You come from. You really come, you really come from me, eh? Lare, lare. Imọ ni ọ wẹ rhie Justina o, Argentina, ne ọ rhirhi a khin wẹ yan, iwe gbe do advice wẹ. Mọ tobọ mọ wa ka ma wẹ ne ọ rre wẹ mi. Ma church, imẹ wẹ mẹ ka form mi kere. Wẹ understand, imẹ ka form mi. Ọmọ mẹ like ẹ. Ọna biẹ yi wa nọ mọ nọ. Wa dia ya rrie ọkhuẹ vbe ipalọ vbe odọ. Wa la rre na ya rrie ọkhuẹ vbe ipalọ vbe odọ. Yes, daddy, daddy. This life is no easy, bro. Sometimes you have to sit and think things slow. No be same time every guy just dey blow. Life is really not like a cinema show. If dem like me, dem call you fool. That doesn't mean you should give up on you. Don't stop, you have to keep making them move, 'cause very soon dem a got to chasing after you. Keep your file, akowila, akowila. No go let any man get spoil am. No be everybody na him you well. Some just dey find what they want to post. Yeah, yeah, yeah. Ah, see life, my brother. Life, you no dey talk when e want to sweet you. We no dey know when e want to be. Hello, viewers. You are watching MC Doctor TV. Subscribe to MC Doctor TV. The subscribe button, e no dey bite person hand. Make you press am the way e be. If na scatter you wan scatter, scatter am. Provided say you subscribe. Subscribe, subscribe. Do not forget to press the notification bell. Na that one go give you alert anytime when all this ogbonge movie go come outside. You go be the first person to comment. If na you be the first person wey you watch am, share am, give your brother. Make that your brother share am, give your brother. The thing go dey go. As you support MC Doctor TV, God go support you. Subscribe. Don't let it be out. Keep out, man. I just tire for some people. How you go just dey watch sweet sweet things for here? To press ordinary subscribe, e go just dey pain you. This thing na free. Eh? Abeg, I dey beg you. Just touch am. Abi you don't know how to subscribe? Either e dey or e dey, e get na red button. Dem just write subscribe. You just touch am. Immediately you touch am, e don finish. Na free. Ima yi wa daira mo isa wo na me izie gbona. Please. Wala wo wo. We need you guys to grow. A dream is given to a man. But please and please, this dream are be fulfilled by men. Na only me one dey carry how far? Eh na, Kevin Cool, the first class entertainment. Na only me one dey carry am come house. I still use am turn starch for this town. How far? Talk to your people now. Make dem subscribe, abeg. How far? Stop. Hey, I don show you again. Na starch one shop, so starch, subscribe. Thank you. MC Doctor Ihoho TV. Thank you, Baba. Stop now.